Rappa fyrir cash beila til að eyða. Kem tilbaka bara þegar mig vantar meira. Keypti mér reppa ætla málan bleikan. Varða mér finn annan stað til að sitja. Ekki spyrja kara, frétta ekkert skap fyrir viðtal. Ekki spyrja hver ég eða hvað ég að gera. Ég að reyna að losna við pentin ekki þónalega. Búin að vera rólegur og slakur í smátíma. Ég ég svið eftir hálftíma. Ég með lið til að díla við fávita. Og mikið money á mig til að lenda í fávita. Skrákarni pakkin og senda þetta áfram. Hringja í hitta svo á hann. Hætti ekki fyrir en að vasandi klárast og þú tekist ekki eitthvað alvöru ástand. Talja, nóg að gera, fara, velja, alla, velja, þessa, saða. Talja, nóg að gera, fara, velja. Sælir! Halló. Blessaði Kristófer. Hilmar Veigar. Er þetta Ingi Bauer eða Stefán Halli? Ég heiti Ingi Bauer. Mono Konka, hæ. Seta, blessaður. Hilmar Veigar, ég búinn að segja hæ. Jón Garðar Arnarsson, sælir. Rafael Cabrita, blessaður. Magnús Sveinsson, blessaður. Maggi Sveins, eins og hann er kallaður. Er þið tilbúin að lélegast að stríma allar tíma? Love you, Jón Garðar Arnarsson. Er það ekki? Ég er sammála Arnar Hauga Hafþórsinni. Blessaður kall. Hrannar Davíðsson, sælir. Hver er að passa upp á flóna? Herðu, maður sjá. Spila, já, Rafael, við skulum spila eftir. Ég er fucking til, já. True. Hætti að spila fyrring. Hvað er fyrring? Fortnite, já, ég held að tala um fyrring. Hvað er Crowley? Það er spurning, hvað er Crowley? Íbbi, blessaður. Ég segi bara allt fínt, Magnús, en þú? Herru, Stefán er ælandi heima á þessir. Þú glemdar að gera ælu, kalla á. Já, við höfum ekki tíma það. Þú getur breytt því, sko. Setta ælu, kalla á. Það er ekki til ælu, kalla á. Nei, ég ætla að gera bara PNG eftir eitthvað gett, grúsam. Herru, það var fárlega gaman að Allsber. Það er ekkert þarna skemmtilegt að vera Allsber, finnst mér, sko. Rip Stefán, já, ég held að Stefán sé dáinn. Magnús Sveinsson, já, þetta er mjög viðandi emoji. Hörðu, þeir sem vilja spila með, addiði mér í Fortnite Ingi Bauer. Ingi Bauer. Það er svo Harko sinna. Hann er bara búinn að adda mér. Blessaður. Hann er búinn að adda mér, þannig að hann vill örugglega spila. Herðu, ég ætla að innvæta öllum. Ég ætla að byrja neðst, þannig að þeir eru fyrstir. Hver eru fyrstir að koma hérna? Við erum að taka 1 leik á mann. Blessaður. Sælir. Heyrið í mér, eða? Let's go. Heyrið í mér? Nei, off. Sælir, heyrið í mér? Það var ælukall. Já, ég heyri þér. Þið tilbúin? Kom hann, okkur er einu sem er ekki það. Darri, ertu að tala um Darra litla bróða minna? Halló. Halló ekki. Blessaður, hvað segir þér? Allt fínt. Hafið þið prófað þetta disco-dótið? Já, má vinur minn vera með það? Ég held þessum fulls... Nei, já, ok, hann fór út. Ég er búinn að innvæta einhverjum. Það er það. Ok. Má sjá.
Ingi Petsa og Stefán what's up? Blessaður Aron Mex. Herru sæk. Við mjútum Arnexar því miður. Halló, ok, það heyrðist bara eitthvað bíp. Já, ég veit, ég var að nota AirPodsa mín. Skilja, allt í góðu. Eru tilbúinir það? Já. Kæra mig, please. Hvað segirðu? Vantar vinn. Við erum loksins búin að laga þetta helvítis stream. Það laggar ekki núna. Sagði við? Ég laga þetta stream. Ingi, áttu stöldrúbur. Nei, ég veit ekki hvort ég ætla að kaupa hann. Ok. Kauftan. Ert þú búin að kaupa hann eða? Eru þið allir? Eru allir búin? Ég er ekki með hann, ég á hann ekki. Endilega kommentið eru búin að kaupa Stormtrooperinn. Veitu, Ingi, keppir ekki bara 1 leik? Já. Jú, nema það sé enginn að fara að koma, þá tökum við annan leik. Ok. Ef það er allt í einu bara enginn sem vill spila með mér, Mér langar alltaf að spila með þér. ef við enga vini, þá fáum við að spila með mér. Tjók. En er ekki sammála mér sko, leið og all Stormtrooperinn kom núna, það er ekkert cool að eiga hana, því að það geta allir keypt hann. Það er ekki skítkúl að eiga hann, sko. Það er ekki svo stregar. Finnst þið cool að eiga hana? Æ, ég hoppaði á óvart. Förum bara í retail eða eitthvað. Sem er fara eitthvað annað eða viljið, sko. Nei, við erum tíminn, sko. Ný. Vil ég fara að eiginu frekar eða? Eyjuna? Nei, ok, stoppu. Við á eiguna. Já, ok. Ég ætla að lenda á retail, þið getið að lenda á eiginu eða viljið. Ég tek hérna kistuna. Finn eitthvað í þessu season. Já. Holy shit. Ok, það er ekki upp á þakkinu. Shit. Já, eins og. Herðu, Oh shit. bokka mig bra. Sjökkum stað. Já, Ég er ekki, Bíddu. ég er ennþá í loftinu. Djöðl er þetta intense maður, hvað? Ok, það er gæðina. Shit. Hvað er þú? Ok. Ég er að koma. Haltu þér að lífa Ég næði þér ekki. Því miður. afturlega. What? Djöðl lagga þetta. sem þið hefði sjokkun. Fuck! Djöðl tók að mig. Með hverju hitt hann það? Eru það bara að spila annan leik eða? Já, við tökum hann leik. Já, ok. Ingi, Já, má eitt vinur minn vera með hana til Guð. já, kannski á eftir. Já, ok. Ég er nefnilega með hann í kaffi. Í pressjón. Fuck! Ha? Ónsku. What the? Ísak, hvað ertu? Hvað eru bara allir Stormtrooper eða? Vinur minn, hann er Stormtrooper sitt með. Er búinn að kaupa 2 skullara. Hvernig keyptirðu 2, Aron? Sælir Bjarki. Geiri, þú mátt spila með okkur eitt smá. 90 dagar eru max. Það er alveg hella nafn. Það er eitthvað lífið allir bara. Já, ég ætla allan, má ég spila með þér? Já, maður. Let's go. Maður sjá. Geiri Gaur. Ok, Já, ég er bara, það restar alltaf hjá mér. allt í góð. Andri Snær Sigmarsson, blessaður. Unsi mættur. Við erum að fara að Djöfull er taka meistar einn Unsi. leik. Já, tökum við eitthvað. 90 dagar eru Maxi líka vinur minn. Hvað segirðu? 90 dagar eru Max. max hvað? En á
YouTube, 90 dagar eru max. Ég skil ekkert hvað þú tala um. Til þess að breyta nafninu sínu. Já, til að breyta nafninu sínu. Já, ok. Ég heyrði það ekki. Herru, það er ekkert vins komið í kvöld. Við vorum bara að byrja. Þetta er bara fyrsti leikurinn okkar. Parri pulsa. Ísak er Parri eitthvað... pulsa. Ísak er eitthvað að grenja hann í lobbyinu. Það er djöld pirra með að... Alltaf sé ekki akkurat á. Come here, boy! Come here, boy! Let's do this up, boy! Lendum á grísi. Nei, ekki grísi. Það er ekki betra svona. Þið veitur ekkert hvað ég er að gera sko. Það sjá. Jú, þið sáu það. Jú. Þið sáu það ekki. Ég friend request. Ég skal adda þér allt í smá. Adda hverju? Ingvar, addaði mér Ingi Bauer. Ég var hérna að vinna þér að leika. Lazy. Fokk ég maður. Hafið unnið marga leiki eða? Já, ég er bara leit sko. Er ég búinn að checka í news eða? Já, það er ekki mjög Fjörhjól. Aha. Við erum Já, fjörhjól. Er það að koma fjörhjól eða? Já, kemur eiginlega ekki morgun eða hinnu. Hallað? Nei, það kemur á næsta miðvikudag. Næsta miðvikudag? Andri Snær, ég skal reyna að innvæta það næst. Ég innvæta öllum og kemur fyrstur fær. Ég var fyrstur. Hlynur. Ég var fyrstur að innvæta. Hlynur. Þannig að prófa að hlusta hvort það hljóði í mæknum sín lagi. Bara smá. Herri, ég skeit smá. Er þið eitthvað illa í mér eða? Nei, það er alltaf leið. Það heyri svona smá eins og sért inn í einhverju, en... Já, ok. Herri, ég ætla með einhverja teygju hérna, anskotin. Herri, ég lendi smá útrunna en ég ætla... Ég kem á bíl. Hvað heitir Arnar XR? Heitir Arnar eða? Já. Þetta er Hafþórsson. Hallað? Þá get ég kallaði Arnar en ekki Arningsigur. Já. Áttu byssu fyrir mig eða? Arnar var tekið sko. Áttu byssu fyrir mig, einhver? Já. Þið skaldrópar. Ingi. Já. Hvað þið? Thank you, man. Medium. Bullets. Hallað? Hvað, áttu bara endalist að medium eða? Sennilega sko. Má ég fá smá? Poppið minna shield. Grey Ísak maður. Ég vorkinn þér. Já. Það eru ekki allir skaldrópar sko. Ég veit það. Vini mínir eru bara... Má ég vera með, please. Fuck, það er komið 3 gæðir að okkur hérna. Hvað er það á hann? Ég hitt það bara aldrei. Þetta var hræðilega liðlegt. Ég hitti... Eins og segja, þetta er versta stream allar tíma. Come on, like it. Blessaður logið. Herri, ég ætla að rótira aðeins. Ég ætla að spilum kannski eftir smá. Ok, ég og þú. Já, eftir. Ok, ég Bye. er á streaminu. Ok, bye. Bye. Ok. Sko, ef við fáum... Hvað hafið þið? Ef við fáum 50 like á þetta stream, þá kaupi ég Stormtrooperinn. Ég er ekki að djóka sko. Ég er ángrís ekki... Nei. Ég er ekki að djóka sko. Andri Sigmarsson, Viktor, Geiri Gaur, Aggi Jólo. Fire Hypo. Sælir!
Blessaður. Blessaður. Sko, ef ég fæ 50 like á þetta stream, þá kaupi ég Stormtrooper. Þannig að like þetta vídeo. Rauðsteinn. Ertu búinn að adda með rauðsteinn? Ég glemt að tjekka því, má sjá. Friend request. Ég blessaður. Ok, ég innvæta ykkur eftir þennan leik, eða næsta. Andri, þú kemur bara næst. Like þetta vídeo. 50 likes, þá kaupi ég Stormtrooper. Ég er ekki svona að djóka, sko. Við höfum 4 tíma. Já. Já. Hvaða próf ertu að læra fyrir einhver? Það er bara að loka á mig. Það er bara að loka að leitina. Nú vinnum við þetta. Já, ég. Ég ætla að vera loopskin næst. Ég skal vera loopskin læst. Sælir Sölvi. Herðu, hvað er að lenda? Já, ég er til í grísi. Alltaf til í grísi. Ingvar, 35% önninni. Sæll, ertu búinn að læra nóg fyrir þetta? Sölva Viggi, hello. Ísland er að vinna 1-0. Geðveikt. Með endilega kommenta að það kemur mark eða eitthvað. Ég verður til að vita. Sko. Koma okkar hvað Ísa íta 1 takka og þá veit ekki hvað takki það er, hvað er þessi. Vill er alltaf með viskuna. Það veit nákvæmlega hvað það er að tala. Örugglega ekki komin. Hola de nuevo amigos. Sí. Hola, ¿cómo estás? Muy bien. Herri, ég lendi 1 en það. Geri, ég kem í húsið sem þú ert í líka. Ok. Ertu kallað að Geri eða? Já, stundum. Hvað heitir Ásgeir? Já, ég gæti. Ég ætla að kalla Ásgeir. Það er miklu persónulega. Ég hafa lítið bróður sem heitir Ásgeir. Pældi því? Kjúl. Það er kjúl. Muy bien. Sí. Fór í Borgarbíu áðan að læra að slatta. Þetta var góður. Já, maður. Vel gert. Skólinn fyrst, Fortnite svo. Hvað segirðu? Eru aðri gaurar hérna? Ég sá alla engan, sko. Nei, ekki allir. Takk Bjarki fyrir. Jú, það er Hey, gaur á þú, mér. það er gæi hjá mér. Leiður er búinn að setja. Hver er að segja þetta? Ég vó. Þú, það er gæi one hand, sko. Hver er að segja þetta? Geri. Geiri, ertu einn annað hinum megin? Damn. Var gaur á mér en hann var einn. Ég veit ekki alveg hvað hann gerir. Hann er inni, hann er inni. Ekki tjóka. Nei, come on, hann er Böh. Dóðu þið. þessi gæi er dó. Böh. I'm out of here. Mikið maður, jésu. Komið þið? Þeir eru ennþá niðri held ég, sko. Já, Herri, ég er fastur. það erum. Sorry, ég veit ekkert hvað eru, sko. Það eru þeir.
Muni að like og subscribe, rétt. Ingi Fashion Icon, blessaður Aron. What's up? All good? ¿Qué onda? Sí. Ertu góður eða? Já, það er bara. Já, þeir eru alltaf þið, sko. Hæ Mikael, blessaður. Hvað segir Mikael gott? ¿Qué onda? Sí, por favor, agita l'odore. Já, ég er með 0 kill. Það er ekki nóg, eða? Jú. 0 kill er betur en ekkert kill. Já. Tjóks. Ég ætla að poppa þetta medkit hérna. Hæ, Ice Cold. Ice Cold eru bestir, takk maður. Mikael Ívan. Þú veist alveg hvort þú tala, sko. Haha. Hvað ertu að fara? Tilt þetta? Til í það. You speak Spanish very well. Ah, gracias. Amigo. Hvað er gaur hana? Ég veit það, Jens, þetta er fokki leiðil stream. Fokki sammálaður, sko. Hvað er gæðin? Nei, einn bara eitthvað hann. Það er rush hana. Já, maður. Já, líka eitthvað fight. Þeir eru bestir Origo og það. Þú mátt spila mig eftir. Invitaði mér í leik. Sölvi. Ég fíla samt YouTube channeli, þetta heitir Ice Cold. Það er rétt, Aron. Akkur heyri ekki skotunum. Skjóta. Já, það. Sæði. Hvað var náttúrulega, sko. Þeir eru að fæta þetta niðri, sko. Já, ég babi. Hvar eru þið? Nú alltaf lílega gæði í view distance, ég sé ekkert, sko. Þessi gæðir hægt ekki snæpar. Nei. Ingi. Ég er komin í gang, chilla aðeins, bíða aðeins. Ég lof, ég sagði hvert það var lél stream. Bjarki, hvað rugglir það? Nennir ekki að horfa á fótbolta. Ég er að tjóka, ég er að tjóka. Alltaf að horfa á okkur, takk fyrir það, Mikael. Fyrir það sem eru nýjir, þá er ég búinn að lofa því ef við fáum 50 like á þetta stream. Ef ég fæ 50 like á þetta stream, þá kaupi ég Skulltrooper. Vel gert. Svo gefa ég YouTube channelið mitt ef hún er að no-scopa 360 með sniper. Og drepa báði í einu. Mér? Já. Ég er ekki eins og með sniper, sko. Nei, þá fari ekki YouTube channelið. Pældi ekki að vera næs að vera með YouTube channel núna. Pældi ég. Þú er alltaf góður. Þú er alveg spilað nokkuð sinnum með okkur, ekki? Jú. Jú. Það eru gæðin farnir þarna sem eru upp á. Vel gert. Það áttu að degi í storminu, sko. Alltaf þessi gæðir alveg bara að revive hann, eða? Ójó. Viktor er un 4. Ertu með
eitthvað til að koma þér? Þetta er ekki það langt, þetta er fín. Þú ert góður. Með freezer. Henduðu niður. Þeir eru bestir, takk maður. Viva Íslandia! Já, Bjarka fyrst að allir að læka. Áfram Snæbjörn. Við þurfum 50 like. Helviti. Við þurfum 50 like. Þarna. Sæll. Þetta er endur hella. Það væri fokki fyndið um þetta festast þarna sko. Nei! Anskotin. Við erum komið 27 like. Koma svo. Bye bye. Bye. Bara bye, ég vil það ekki spila mér. Allir að læka. Tjók. Ha? Allir að... Hann meintur ekki að læka. Herðu, friend request, Kristoffer Master, ég ætla að invita fleirum. Bye. Bye, þið með ég... Ég ætlaði nú að leyfa þér að spila einhverjum, allt í góðu. Herðu, byrjum næst hérna. Invite, invite. Ísak er búinn að skrifa invite, Agiola invite. Patrikur. Ok. Já, þá bara opnum við aftur hérna Fortnite. Fyrst þetta bara að krasja á okkur. Kemur með mér. Það fyrir alltaf átt. Þetta var vandræðalegt. Þetta er svolítið vandræðalegt. Ég sagði ykkur það. Þetta er ömurlegt stream. LOL gerist líka við Ingi. Já. Andri Snær mér. RIP. Rest in peace. Þetta er alltaf lægur, heldum áfram. Kannski var ég að reyna þetta því ég vil langa að gera lélt stream. Þið veit ekkert um það. Þið veit ekkert, þú veist ekkert um það. Þetta er algjör skellur yngvar. Þið þurfa að invita mér aftur. Held ég, ekki það. Aldrei heim. Ég ætla aldrei heim. Það sjá. Hvernig þetta er að innvæta hana? Ari Blessar mættur. Blessar, Perri. Hvað heitir þú? Halló? Blessar, Almar. Sup? Herri, ég heiti Ingi Bauer, þið sjá að hérna. Ég veit það. Fyrir fólki hérna í chatinu. Hello, mate. Eru þið búin að prófa Disco Dominations eitthvað? Discord? Já. Jú, ég er búinn að prófa. Var það eitthvað skemmtilegt eða? Nei. Já. Bara 50 versus 50. Maður respawnar. Já, það komið full squad. Tökum næsta leik. Vonandi. Nei, ég er að tala um kommentin. Má sjá. Ég mun nokkuð verið í aftan. Hvað er þið komin langt í hérna challenges? Ekki langt. Já, ekki Battle Pass. Já, ég var að kaupa Battle Pass. Ég er komin í week 3 challenges sko. Ég er ekki búinn með neina vikur. Ég er búinn með held ég engar held ég. Ég þarf lama og cozy campfire. Aldrei. Við hefum einhvern tíma að spila með það Cabrita. Ég er alveg 100% þessu. En, já. Ég þarf að gera líka, sko. Hvað segirðu? Ég þarf líka að vera cozy campfire, sko. Mér vantar líka svo. Við þurfum að finna campfire. Og bara mín er svo hægir núna. Daniel tala um í Fortnite. Ok,
Þú verður að innvæta mér í leik, þá sé ég að þið viljið spila með mér. Nei, Rítur. Máttu að klára challenge á Rítur. Ef það lenda allir hérna hlið eða? Jú, Þannig að við séum við getum allt í Rítur. Strákar, má ég fá allan einu kistu með að klára challenge? Jam. Ég þarf bara nokkru kill í þessum leik. Ég þarf, ef þið fáið bolt sniper, þá með ég endalega gefa mér hann. Já. Ég ætla að gefa Inga skar eða svona. Ég þarf að klára challenge. Ert þú meistarinn sem gafst með skar daginn? Já, þegar við unnum leikinn allavega. Það eins gott ég fann hann skar, sko. Tjók. Þá lendum við sér ítil og fengum skar, sko. Nei, ég fekk skar í það. Það getur nota. Allir það, af hverju þau að stríma alltaf tíma? Hvað hús er að lenda í? Fárlega góð spurning, sko. Já, ég er að lenda á húsinu sem ég er mært. Já, ég skal lendi... Ég lendi bara... Ég lendi hérna í húsinu sem er brotið. Ok, ég lendi í hreinu brotna húsinu. Nei, Almar, ég ætla að lenda hérna. Shit, það gæði ég. Ég hérna... held að sé bara leiðast að stríma alltaf tíma því að... Ég veit ekki, það er óslega góð spurning, af hverju þið leiðast að stríma alltaf tíma? Þú verður eiginlega bara að horfa og sjá. Ég er talað að Herðu, þetta hjá. ég fekk cozy campfire, þannig að... minni mig á það. Stefán. Ég er talað, þú veist, hann hlinsa enda hana hjá okkur. Ég heiti Ingi. Eða Ingi. Ég heiti Ingi. Hún er hérna hlina, já. Ok. Bara Það er gæi í þarna brotna húsinu sem er hvíta litin. Sem er hvítt á litin. Ég bara... Það er stóra. Ég bara með fífustöðar. Ég er með mini fyrir eitthvað, einn mini. Maja? Já, það. Takk. Hvert að fara? Ingi, viltu betur en bolt action? Eða viltu heavy snipers? Þú mátt alveg hafa hann, sko. Og... Ef þú vilt. Ó, ég ætla að kista. Ó, nei. Förum. Ég var svo starfning fyrir stjæftutum. Við verðum að Það er hefna svona honum. margir í fæti. Samtíma. Förum að fæti. Það er hætta. Ég var ekki með... Ég er rýparinn. Hann er auðvitað með... Lokkar. Vel gert. Klára að báða, þá færðu þetta. Nei. Hvað er þú? Anskotin. Já, hann klórar hann. Alls ekki orðbræðið hennar. Er það allir rauðir eða? Herru, nú notum við campfire, sko. Snæperinn er... Já. Ingi, gæðin þetta fulldraps, hann var með heiðusnæper. Og bolt. Ég tek boltinn. Ok, ég veit að segja. Nei. Tjók. Ég vil ekki vera á lífi. Var þetta óvart? Ertu tilbúin í campfire, eða? Djúvill, erum við að campfire okkur í gangi hérna. Ef að campfire kláraðist í medkit. Ég rétti pöntuðar til þessu Inga random duo. Ég er þetta alveg til í það. Þið verður þá að segja mig hvað ég á að gera. Ég held að það geti verið mjög fyndið. Ég þarf einu streams með það Ingi. Ég er búinn að ná... Bara 100? Alltaf stýnsna með mig. Jú, á hvað serverum ertu? Ég rópaði þetta. Ég spila ekki mikið á Europe. Ég spila meira á North East. Akkur, er það auðveldara? Það er bara skemmtilegri. Ég ætla að vera friendly streams með það. Rónir... Mér er bara fólk sem tala ennsku. Sko, Stefán reitsar, ekki ég. Jú, ég get alveg, ég reyndar, ég hef alveg reitsað oft, sko. Það er bara miklu fyndar að Stefán gera. Það er gaman ég að vera. Ég veit ekki hlins ykkur að vera að karri ykkur stundum þegar hann er að spila. Hefla, gæri skjóta! Ég er fokkið lótt. Ó, flóttu, tveir!
Fuck. Þetta er opa. Ekki taka sinni upp til hana. Ég er búinn með materials. Spila. Fuck. Ég dör. Krafta þig. Hann kláði mig. Fuck! Var þetta ekki headshot eða? Double barrel. Það er svo mikið það, sko. Mér leit, það var eins og ég væri að skjóta hann í andlitið, sko. Ég nenni ekki að checka það, ég checka það, ja. Nei, ég nenni ekki að checka það. Tökum einn viðbótsstráð saman. Og svo spilaði ég með hinn öðrum anskotin, sáu þið þetta? Já, þetta er ógeðslega. Var þetta bara ég, eða? Má ég segja. Við Alma, er það í XD? Já. Hvað er ekki bara frítt að tjóna? Jú. Anskotin. Hvað tjóna maður bara ekki gefið með Discord? Það er bara að breyta nafninu sér og þá er maður basically bara búinn. Já. Blessaður Rauðsteinn. Yo, what's up, Ingi? Ég er búinn að bíða ógeðslega lengi eftir að spila með þér. Fokka ég til að spila með. Go boys! Almar þarf að reddi. Ingi. Já, Dartið. Já. Ingi, ég hitti uppáhaldsmanni minn í dag. Hvað heitir þið? Ég heiti Helgi. Hvernig heitir þið? Sorry. Já, ég heiti þig. Heitir þið mig? Já, þú ert uppáhaldsmaðurinn minn í öllum heiminum. Gaur, vá, hvað er gott að heyra það. Shoutout á Geiri Gaur, Parri Pulsa og Ísak Kúl. Shoutout á þessa meistara. Já, þeir eru meistarar. Ég hata einn vinn minn. Hittir mig í dag eða varstu bara að hitta mig? Andri, ég skal inn með þetta þér. Sæli Gunnar. Hittir mig í dag eða ertu bara að hitta mig núna í Fortnite? Já, ég er búinn að vera að horfa á livestreamið þitt í svona 2 mánuði, sko. Það er vel gert. Ég er búinn að vera að staðan síðan. Hvað er þetta skemmtilegra, livestreamin eða vloggin? Livestream. Veistu hvað livestreamin er skemmtilegri? Já. Mér finnst vloggin alveg fín. Ingi Bauer. Ég er bara að finna hvað gamla introlagi það var. Ég er búinn að leita í svona 2 mánuði. Ingi. Já. Sjátt allir sem eru að horfa á þetta livestream eiga að subscriba, setja notifications á og likea vídeóið, annars eru þeir nú bara. Hárið. Ég er á svona 3 accountum svona. Ingi. Já. Á einu mun spila með, hann er ógeðslega mikill fan. Já, séðum Adda mér á í Fortnite. Ég invite honum í leik því að hann getur ekki, af því að hann er alltaf búinn að claima. Já, við getum prófað. Já. Og sko, senda mér hana, invite mér please, ice cream. Já. Fyrir svona mánuð síðan þá fórum ég og Hlinsi bara í stúdíu til okkar. Já. Og ég fór bara og loggaði mig inn á kontið mitt í töluna hans Stefáns. Og ég fórum hætti svona 5 leiki held ég. Og við unnum einn af þeim. Hellað. Unnu við svolítið ekki einhvern tíma leik saman eða? Nei. Það var þá leikur. Og það var minnst að fyrsta vinna hans. Það var bara mig, hann ætlar að klára mig. Fólkin Ágúst. Easy. Herði, ég er með gráan eyjar, ég er á leiðinni. Ég er með bláan eyjar. Ég... Og ég náði honum. Hvar eru þið? Ég veit ekki. Ég er á Íslandi. Ég er á Íslandi. Já, fuck, hérna. Hann er með nýja 19 sko. Já, gaur, ég verð að prófa það sko. Nei, það er skjöld. Kom on. Hann er mjög... Hann er fucking low sko. Ég náði öllum með einu. Nei, 32. Ég er ekki með þetta material! Aaaaah! Ég þarf að poppa núna. Nei! Hann er komið. Ég er ekki með þetta material, anskotin. Já! Ég ætla að klára leik. Þú veit vandaði með shotgun maður, anskotin.
Ég hættur að blóta svo mikið. Djöld blótaði mikið. Stefán er með ælupest. Ha? Stefán er heima með ælupest, þú séu það? Ha? Það er ekki bróðin. Ég ætla að setja nýtt. Ingi, má ég innvæta vinn mínum? Já, maður. Það sé að. Sendi Sindri mér ekki. Þessi Andri var undan. Já, ok. Getur prófað að setna? Já. Akkur er einu sem á þetta backupassi? Ég ætla að breyta thumbnailinu í... Já, Ingi veikur. Ekki alveg svo hvað. Tjekkið thumbnailinu eftir smá, býtu. Er það tilbúinin í thumbnail eða? Býtu. Er það mun að með eins að það? Ingi, þú mátt gera. Það breyta thumbnailinu... Djöld tala mér hæg maður. What the hell? Þetta, það sé það. Þetta er svo hella. Ok, tjekkið allir að tjekka hérna thumbnailið. Ok, það er þá að fara aftur inn í streamið. Það er mjög fólk. Á vel við Stefán. Sjáðu þetta á Sindri, hann gerir þetta hella thumbnail. Sindri Viska. Það er bara þetta ristar hausinn Stefán eða? Nei, það er búin að tjekka, hann er að æla þarna. Já, Ég sé ekki það. Sjáu þið nóg vel eða? Það er bara að tekur smá tíma að koma aftur. Það er að breytast. Eigum að taka... Nei, fyrir bara aftur í grísi. Nú vinnum við þetta. Það verður ekki að margir gauðar. Ég nenni ekki að bíða í 4 klukkutíma eftir að vinna leik, sko. Nú vinnum við þetta kjaftaði, sko. Andri bara hendur svo. Ég náði hætti 3 gauðum hana. Ingi voru að kaupa skuldrúbæði, sko. Já, hvað eru komið mörg like? Ég veit ekki, 15 held ég. Það eru komið 28 like. Það er eitthvað svona 120 views eða eitthvað. Nei, like. Já, það var hella. Sko, ef við náðum 5... Það er 25 að horfa það, sko. Já, allir að læka. Ef við náðum 50 lækum, þá kaupi ég skuldrúber. Og ég skeit harkalega á lendingunni. Ingi, ef þetta annars drýpa 100 like, þá kaupir Ingi handa mér hana battle passi. Þá fær einhver frýtt battle pass. Það er ég. Ég legg bara inn okkur pening. Bara einn heppinn fær battle pass. Ég er ekki svona að djóka, sko. Ef við fáum 3000 like, þá gef ég einum heppnum YouTube channeli okkar. Það verður enginn. Það verður skam. Málega, sko, þá þyrfti bara einhver eitt sem myndi vilja eiga það. Hann þyrfti basically bara að búa til 3000 accounts. Það vil ekki búið að breytast. Eina sem breytist er að ég seti ælukall á Stefán. Ég veit ekki hvort það var ekkert það mikil munur, sko. Kristoffer Eli, ég. 28 likes, já. Við þurfum að ná þessi upp í 50 maður. Ef allir sem eru að horfa núna likea vídeóið, þá ættum við að ná því bara á einu. Ok, við erum að koma. Er þetta Ágústsson eða? Hvað heitir Ágústsson? Já, Hilmar. Hilmar. Jú, við breytum liði eftir þennan leik. Ekki Degi Ágústsson. Ingi, má ég taka í leikið uppbútt? Nei, ég glemði að kyrja. Bara Ingi. Koma á þessu strákar. Það er eitt gæði að koma, Það er eitt lið þarna. Andri, ég er á leiðinni. Það er alltaf finnst mig að því með hana... Það er skinn. Það er hér skinn. Andri, rífaði mig.
Nei, hann klára mig. Holy shit. Drapa. Taka hann. Góðu. Taka hann. Við erum að koma. Almar, þraukaði. Ok. Koma, Almar. Ég drapa hann sko. Takk medkiti. Ég ekki náði heilu skvati án þess að missa þú veist. Tókstu skvati einn? Missti hundalíf. Ég tók skvati. Misstu hundalíf? Ertu hundur? Ég fiska hundalíf. Laggar það? Ingi. Dæmið laggar það. Býta. Andjós, með að við tala með henni mikið shit, getur hún samt, þú veist, ranna mjög vel. Hver? Ingi. Tala mín. Ingi. Svolítið mikið. Já, sorry, hvað segir? Má ég líka taka næsta leik? Já, sjáum til. Það eru margir sem vilja spila með, sko. Þegar það er svona 50 okkar viewers, þá bara vilja allir spila. Það er svona fínt að rotate þessu, svo getur þið aftur spilað, skilur, eftir smá og Já. þú veist, koma inn og út og svona. Og svona, þá spila ég líka með öðrum. Ég er að fá svona. Hvað segirðu? Ég byrja að ranna, það er betur í þessum leik. Já. Þegar ég fætti mér búsað, þá er ég svona betri. Sjátt út að Hlinsa fyrir það. Hlinsi. Ingi. Hann er nefnilega keypti músina fyrir mig í annarskjöf. Hvað segirðu? Ingi. Þú er alltaf vinnu minn, hann býtur ekki alltaf þér. Já. Er hann í PlayStation, eða? Já. Hann þarf að adda mér í Epic Games. Segðu nú það. Hann er búinn að vera að gera. Hann heitir Hákon og við erum 2-3. Ok, sendu á hérna chatið inn í Fortnite. Ok. Ég að fara í Twitter. Já. Ég ætla aðeins að matcha með þetta. Eru þið með einhverja góða ARs, eða? Ég er með börn. Ég er með skar. Þið væri eiginlega slökk á streaminu. Það er mér ekkert svo hægt. Já, byrju. Skal bara slöka hljóðinu. Alveg, ég held að tók hann í 40 sekundir til að fá nýjasta frá streaminu, sko. Fá nýjasta? Þú veist bara, það tekur held ég, cirka, það tók held ég 40 sekundir eitthvað til að, þú veist, sjá streaminu bara Ingi, hann er búinn að átta þér. Ingi, hann er búinn að átta þér. Ok, hellað. En núna er... 50 likes og ég kaupi skuldrúber, shitliti. Herri, ég er svolítið langt á eftir ykkur, bara svo vita það. Ég fór að ná í byssur. Ég actually horfi á bara streaminu út af því að það er skaman að horfa á stream og líka, ég myndi ekki vita hvað iSport væri út af Hlinsa. Hann bara sagði eins og við bara vinur að læra svona Fortnite og þegar ég að koma að horfa á það. Ég sagði bara, jújú. Hlýðin er líka. Herru, fuck, ég glemdi storminum. Ég þarf að trucka. Ég er bara með 2 mannsins. Ok, RIP Ingi. Ég er með 8 fyrir. 8? Já. Hvað er komið mörg like á þetta? Tjekka. 28? Tjekka. Það var bara smá í viðbót. Það eru komin 27. Æ, stormurinn. Já, ég veit. Það er gæjir í tiltið tekur það. Það er að fara í gegnum tiltið. Getur einhver... Ég sé það. Ég þarf alveg að fá bandages hjá okkur haldið, sko. Já, ég er að koma til þín. Held ég. Þetta er ekkert allt og langt. Ertu góður, Andri? Já. Ég ætla Ég er bara að með fara 8 inn í band. Ég splitta þeim. Ef þú þarft. Já, ég hitt hann bara ekkert. Sett þetta. Hei, ég myndi frekar leyfa þeim að komast inn í hringinn. Þá eru þeir orðnir mjög low. Þá er léttar að ná þeim. Ég hef reynt að livestreama á tölvunum minni. Það gekk mjög illa. Allan að sérstaklega Fortnite. Ég hef reynt að livestreama aðra. Það er erfitt að...
Fortnite er alltaf stór leikur til að livestreama á lélegan tölvum. Það er rétt. Hilmar Veigar, Hákon. Það er vinur minn. Já. Og þetta var Það ég næðis ekki. Jú. Ég næðis þessu, þú veist, með því að bændi sem ég, sko. Ég var... Hann er að... What? Og þeir eru inn í stormum. Þetta er sko bara... Tryhard-lið. Hvar eru? Þetta er nördi í heiminum, sko. Hvar eru þeir? Það híla til þessar. Ég droppa bandage fyrir þig. Ingi, ég er búið skanda þér. Ég veit það, ég ætla að bíða þig til að koma. Hann er fyrir neðan ykkur. Ég sé hann. Það er fyrir hækina. Já. Það er það mikið. Vel gert. Í... trappið það. Nei. Býttu! Má ég fá þetta kompakt eða? Hvað séu þið? Ekkert. Ég var til í... Ingi, ég þarf að hætta þessi þennan leik. Allt í góðu? Bara að fara hérna upp á fjalli og... Það eru gæðir beitt fyrir framan ykkur. Saman. Mér áttu svo fárlega mikið shield, sko. Ég er með nokkur bandages, ég er með 4 allavega. Ég er með 2. Þetta grínast, stormurinn að fara núna af stað, sko. Hann var nokkra Ég streamera. er með chillor, ég er með 999 annað wood. Þannig... Já. Ég geti notað chillerinn og ég get byggt niður, eins og ég get. Halló? Já, þetta er síðasta leikurinn. Ertu með eitthvað til að hoppa? Já, ég er með chillers. Það er nýtt item, sko. Þannig... Það virkar þannig að maður setur eitthvað svona niður. Og svo ætlum ég bara... Akkur fekk ég þetta ekki? Þetta að lappa á þetta. Já, ég veit það. Nei! Það virkar alveg ágætlega. Já. Ertu illa? Það eru gæðir hérna á móti okkur, við skulum ekkert vera að pæla í það. Það er allir að lappa fram. Það er actually smá góð hugmynd í mér. Já, það var mjög góð hugmynd. Ég hef þetta aður. Ég hef gert allan að því varst að hérst á... Shit, hvað eru margir hérna, sjáu það? Já, mjög low og... Það að taka það? Nei, það eru 3. Það er vendingum masín held ég hérna og... Hann er kjur, hann er Það kjur. voru fyrir að skjóta okkur. Og ég bara notaði þetta chillat út og... bara byggði veggi, það var ekki að skjóta mig í saman tíma. Hella? Reynum að fara hérna framhjá hann. Veggið, minnum við. Það taka hann að gæra það? Já. Yes. Oh my god. Ansans! Ingi. Dammit. Ég sagði hverju það væri fokkilega stream. Viltu nota eins hirðnatólu við? Fáðu þið 15% afslátt af platónu sinn. Já maður. Ingi, alltaf vinur minn. Hann Hákon 2, 3, 3. Þannig að... Hérna. Halló? Þannig að... Tökum 1 leik með honum. Ég er að horfa að streama í símanum mínum. Halló? Ok, við tökum 1 leik svona og svo koma 9 inn. Eru þið tilbúin í það? Ok. Hei, ég fíla þig líka, Iceboy. Ó já, ég glemdi það. Ég er ekki... Sorry. Ég Hákon er bóðið frá okkur. Það lamar í mönns. Ég er frá Kópavogi. Hákon er búinn að spyrja mig að láta hann vita. Já, ég er búinn að senda hann svo fint.
12 likes. Ok. 22 likes. Ok, kannski alltaf rétt. Það er skemmtilegt. Ok. Hvað er að drekka? Veit ekki. Sjekka á það. Það var nást í eitthvað skil. Það er ekki mjög stutt í hann. Svo landist það í riski og það. Ég held að hann sé bara að gera stríminu. Gægat. Ég er að hita mér pítsu. Máttu vera með eftir, Róbert. Rónert. Ég veit ekki hvort þú heitir Rónert eða Róbert. Þú heitir auðvitað Róbert, þú skrifar óvart Rónert. Annars byrst í forláts. Þetta er Óli Axel, maður spila með, já. Tökum einn leik með þessu skoti og svo skiptum við skot. Ætli til í það? Má ég svo spila með aftur og eftir? Já, maður. Ég er big fan, sko. Hei, ég er big fan, sko. Ég er bara fan. Nei, ég er big fan, sko. Hver all... Voru það þið sem þurftu að opna kistu? Ó, hann er baka mig. Blessa gamli, viltu drepa mig? Já, Ingvar, sorry. Það er leild að kassa. Hver vil vera... Hvernig á að spekta þetta? Það er að drepa mig. Hákon, þú var að spekta þetta. Það eru 50.000 manns að horfa þig. Það gæði bakvið. Kom hans að Ágústsson. Já. Ágústsson, það eru 50.000 manns að horfa þig. Til í það? Ég er að fara að ná mér í pítsu, hún er að hitast í ofninum as we speak. Ég elskar hvað að segja alltaf já. Finnst þið pítsu góðar, Ágústsson? Já. 48 like komin. Sæll. Er ég að fara að henda mér í Skulltrooper eða? Ég var alveg til að veita þessu meisturunum minn á Discord-grúpunni. Þið getið alltaf inn á Discord, sko? Ég er komin inn í grúppuna, sko. Við erum að tala 48 like, sko. Vil maður skjóta með díkul? Nei. Já. Hann sagði nei við því og já við Eyjar. Já. Ég er með honum í organg. Herri, ég ætla að ná í pítsuna. Gera eitthvað skemmtilegt með hann. Segðu hæ og... Ok, nú er myndin búin eftir þetta. Hver ætlar að tala með hann? Ég hikkur aðeins. Ari. Vilja skellur. Lækið Inga 2 læku viðbútt og ég kaupi Skulltrooper. Sæll. Herru, takk fyrir leikina stráðar. Við kannski spila eftir smá. Bye. Herru. Ok, hverju var ég búinn að lofa hérna? Það var Ingvar. Hvar er Ingvar? Ingvar, hvað heitir áttur? GH. Invite. Ég ætla að beta að þú komist inn, þannig að enginn annar komist inn á meðan. Og svo... Cabrita er búinn að bíða fokkin lengi. Blessar. Selir? Hvað segir þú? Ég er bara góður eins og þú. Ég er farlega góður. Maður sjá. TGF Lambo. Þú veit ekki hvað heitir inn í... Kristoffer Master. Daniel T. Þannig ertu? Nei, jú, þannig. Yes, loksins. Það var mikið. Loksins. Patti Pulsa. Nú er ég. Er Patti Pulsa komin aftur? Ég veit ekki meir. Ég er eftir vinnu minn. Ég veit ekki meir. Ég er eftir vinnu minn á PC game. Ég er á PC stöðar. Þú sjáu það.
Já, ég sé það. Ég veit bara í PlayStation nota því að þetta er PC team. Ingi, Já. þetta er eins og sem er 50-50. Það er alveg skemmtilegt að þeir það spúnast upp í loftið og kemur niður. Discord sökkar í mínu mati, það er ekkert gaman. Discord? Þú fær fokkið mikið, þú fær samt ótrúlega mikið XP. Patti Pulsa, getur þú eftir vinn minn? Inn á Epic. Er þetta The Patti Pulsa? Hann var eins og með metið í 53 like, Ingibjörg Albertsdóttir. Hellað? Ég þarf Ingi, spenntur í hetjun og körfunu eða? Hvað segir þið? Hetjun og körfunu. Já. Ég er fokki spenntur. Ég er fokki spenntur líka. Ég er reynda búinn að heyra alla, þetta er án gríns. Já, ég kíkti Svo sjúk plata að ég bara... Ég er svo fokki spenntur. Þessi svona væpið svo á læginu á aftan. Getur þú eftir vinnu mínu á PlayStation? Nei, ég myndi, þú veist, Ég sé það. Þetta máversið hjá Herranitsmur, það besta version af það. Fokki samanlega. Ég get tekið hraðapartinn. Gerðu það eitt núna. Allir aðrir við ætlum að fá að heyra hraðapartinn. Jú. Þú varst að segja. Þú segir ekkert bara ég kann að taka hraðapartinn og svo bara... Ég get tekið rappgað hjá M&M. Gerðu hraðapartinn í Herranitsmur. Strákar, það eru milljón gaur að lendinga. Ok, ég lobbyinu. Ég vil ekki að þetta endur svo allir aðrir leikir og þú deyrið strax. Heyrðu! Strákar, sjáu þess að gauðir sem komið hérna, 20 gaur að komið hérna. Ok, what the fuck? Er eitthvað challenge hérna? Getur við lent allir í stórhúsinu? Risky er bara vinsælt, eða þú veist. Patti í mömmu. Holy shit, við erum búin að eiga einhver stórhúsinu, sko. Já, það er challenge að lenda á Risky. Ok, sorry. Ég er að spila með það. Ha? Já. Strákar, ég er ekki... Hann skaut mig í gegn! Nei. Hann er hacker.is. Ég sá þetta, Ingi. Já, hann er algjör hacker.is. Hann er ekkert hacker. Jú, hann skaut hann í gegnum. Það er bara lagi maður. Herðu. Og það er challenge að reviva. Það er challenge að reviva. Á einhver byssu fyrir mig, það? Ég er bara einar, sorry. Patti, áttu byssu fyrir mig, það? Nei. Þessi gæði er fucking stupid low. Jesus, nokkað. Ég er bara að bíða henni, sko. Fara að finna sér eitthvað. Holy shit, hann sér mig ekki. Það gæði hana uppi. Þeir getur rífaðum út og ég með gun. Ég með gun. Ég mun okkur fyrir aftan. Patti. Getur þú verið vinnu minn svo? Já. Nú pressa. Takk. Ertu með eitthvað mini-bullets? Egið ekki. Ha? Ég þarf shotty shells. Shotgun bullets? Já. Ég er Holy með. shit, ég er svo tenn, sko. Það sé að... Ég er bara helviti góður að þig. Ertu að grínast? Hvað? Ég var tekinn og sá vestur. Hann er að koma. Hann er að koma. Hann er að koma! Hann er svo low. Hann er svo low. Fóstu blöb. Það er annar gæði að koma. Já, hann er að koma. Já, rífaðum við bara. Hvað er í gangi? Við erum með einu sem Herðu, þetta er dónalegt, sko. Þetta er dónalegt, sko. Ég þarf lúta hans. Er eitthvað með mini-bullets fyrir mig? Má ég fá huntingina? Patti fær ekki neitt fyrir hann að teka þetta vers, sko. Engi, þú segist vera hrifinn af boltaxum, svo ekki? Jú, ég þarf bara að klára challenge með því. Það er hennar svona svo, ég finnst þér ekki blöður. Hérna, annar hérna. Þermal. Vil ekki þermal, eða? Engi, hvaða menntaskóla varst í? Ég var í Flensborgarskólanum í Hafnarfirði. Ertu að grínast?! Er svona milljarðar gauðra þetta? Það er seriously. Þetta eru streamsnæperar. Þetta er allt streamsnæperar. Mér líka, ég er bara með 2 sökum. Já. Og þessi gæði bara 1, eða? Eða Gabritá, tímur að... Ég er með 1 HP, strákar. Tactical og blurry pump. Japp.
Það er samt fyrst, mér er tactical best samt, en ég ætla að vera góð og þú drást það nægilega. Það gæði koma? Nei, ok. Ef einhver er með mini-búlis fyrir mig, þá getur ég gefa honum... Getur þú gefið Á einhver með samt að vera? Kottu. Ok, já. Það er gæra koma á west, gæra koma á... Ertu að djóka? Ég er með 1 HP sko. Teika bá. Nokka einn. Það er bara svoleiðis. Nokka einn. Ok, má ég fá... Shotgun. Þú ert shotguninn með. Já, það er shotgun. Strókar, sjáu killin okkar, við erum með fókin 14 kill. Ég hef með 0 kills! Þetta er bara ömurlega leikur. Herja þig. Við erum að gera þig. Strákar, ég myndi vera leiðilegur, en horfið á mappu. Já. Holy shit. Ég er með 1 HP sko. Ingi, þú mátt ekki vera snögg. Nokka þig. Ingi, nokkaði þig, hann getur verið með 30 HP. Og ég þarf að gera chance að reviva. Og ég þarf að gera chance að reviva líka, þannig að ég get, skilju. Og hoppaði niður. Ég er von. Hvað? Ó já, þú gerði þetta. Ég var að reyna þetta. Ég var að fara að segja að þið eru eitthvað aftur dánaðir. Það var eitthvað að segja að Patti Pulsa væri að stela nafninu. Það er rétt, eða? Hvað? Þú veist að vinur mér gaf mér þetta nafn sko. Drífum okkur í hringinn sko, Jesus Christ. Við dráum að alla 14 Hver var að segja Hver? GKR er eitthvað mixtape. Já, á föstudaginn. Ég held að GKR var löngu hættur sko. Nei, hann er að koma sterkur inn aftur. Hann er búinn að breyta þetta tónlistinu sinni, þannig að hann var alltaf... Hei, hann er að segja já, ég er búinn að senda friend request. Hann gaf Ég er með ekkert sko. Oh fuck. Já, hann gaf alltaf með Jóa P sko. Já, ég var alveg big fan sko þegar hann gaf út EP á Peysa á honum og fullt af merch og eitthvað. Já. En ég veit ekki, Drífum okkur bara. Ég var þess að gefa út svona svo slæmar fréttir. Alveg geggja lag. Ingi, af hverju hættir að vlogga? Við erum ekki hægt að vlogga, ég er búinn ógeðslega mikið að gera og næsta vlogga er eiginlega tilbúið frá Pólandi. Það er komið 10 livestream í röð og ekkert vlog sko. Ég veit það er hræðilegt. Jeps. Það er mín chest maður. Fólki vill. Má ég fá medkitið? Gaur hérna. Herri, ertu búinn að prófa þarna herran Hirtismiðborgaran? Já maður. Herri, ég er ekki verið að hann er fucking geggjaður. Ég er ekki eins og að djóka. Er það svona Hirtismið á honum eða? Já maður, og það er ógeðslega gott. Ég smakkaði Hirtismið á herra. Nei, ef finisher þig, þá hapa ég henni gæða. Þá hapa ég, þetta er frikkin Ingi Báður. NEI! Ekki finisher mig! Ég er fastur. Hann er low. Hann er prósamt. Hann er svo low. Hann er að fara að finisher mig. Drífa sig, hann er 1 HP. Já. Ég get eiginlega ekki komið til eitthvað sko. Þú var revive. Ok, Inga fyrst. Ingi, svo revive þú mig. Ég þarf alveg að hlaupa áfram sko, því að ég er með minna HP. Já, hann... Nei, oh my god, ykkur revive mig, þið verðið. Really. Please, Ingi. Nei, Ingi, ekki lúta. Við lifum þetta alveg af sko. Herru, Patti, má ég fá... Ertu með eitthvað meds fyrir mig eða? Nei, ég var 6 HP sko. Það eru svona bandages hérna. Ok, við swissum á milli. Geturðu... Já. Þekktu, swissum, má ég fá 3. Droppaði 3, please. Ég verð... Þannig, ég er bara með 2 fyrir þig. Ok, ætla. Já, ég ætla líka að Herri, annað helgja. Ég er ekki fann það. Það er ekki það. Við náum þess alveg sko. Já. Addaði mér maður. Kristín, addaði mér. Hvað segir þið, sorry? Við erum 15 kill, hvað er í gangi? Þú veist, við erum bara að rústa öllum. Varstu að spyrja hvernig var í Flensborg? Já, hvernig er í Flensborg? Það var mjög fínt sko. Ég hefði alveg viljað verið í Vestló sko. Þannig veist. Vestló á heimurinn að fagna. Sko, sýstir minni í Vestló. Vestló, það er svona að syngja þetta sko. MR sökkar, vívar, sættir, vaffir. Jesus Christ. Sjáttu það mig, allir subscribe. Nei, ok, Jesus Christ. Hvaðan var þessi gæði að skjóta? Ítla sé að sjáttu þetta sjálfum að sig sko. Já.
Ég er akkurat að hlusta að sjá. Ég glemdi pítsunni. Hún er ennþá í örbylgjófnum. Ekki fara, Ingi, really. Getur þið búið, ég þarf að fá, ég er ekki að hitta pítsun 2 svar. Nei, guður, þetta er sko allir með snæper, Anna, Hvað er þetta margar pítsusnæður, Ingi? Þetta er pizza, Cabrita pizza, þetta er svona örbylgjupizza, hún er fucking helluð. Já. Ok, dýpdísi minn betri, við segja það. Nei, þetta er fucking geggjað. Ok, feldur í einu ykkur húsi, Ingi, já, feldur í þessu húsi. Já, ég þarf að fara inn í storminn samt, sko. Inn í hringi, meinarðu? Já, ég meina það. Ekki inn í storminn. Akkur lífa hann? Það er svo leys. Nei, við getum alveg að unni. Akkur lífa hann þá? Ingi komið með kill, þannig að ættum að rauðir. Það er ekki að grína við Akkur lífa hann? Klassast ekki á hann, Ok, heyrðu, það er svona side mission, vernda Inga. Ingi, drífi á sig, please. Þau eru að nota rift to go, Ingi. Ingi, drífi á sig. Gamma sög. Sjá þetta Patti Pulsa. Sjá þetta Inga. Gæi í partíinu, ertu vinur minn á PlayStation? Nei, Epic Games. Oh my god, það er að sjá hún. Ertu? Já. Nei. Já. Og ég gerir ertu vinur minn smá. Það passa Ingar. Það var okkar Inga. Jesus, ok, þessi gæri eru pros, bara afsakið, segja þetta eru feitt prógurar. Hann headaði mig, ég var líka á 30 lífum. Hann er klipp bilder. Eða hvað þú bara í væðaði mig. Hvernig gat ég nokkast? Hann er 1 sko. Ég var að ná hann, please. Já! Æ, andskotin. Þetta var svo klóð. Hann er streamsnæður og blokkan. Ég veit ekki hvort að þú veist að ljúga ekki. Þarna Vestló fyrir feminista. Það er ekkert að vera feministi. Hann laggaði út af Patti Pulsa. Ég get spila einn viðbót, nema þú ætlar að lífa. Já, ég ætla að hérna invita ykkur Getur þið tekið einn, getur þið að kikka Patti Pulsa? Ef þú veist að hann er ekki mem. Já, við tökum bara, ég ætla að invita ykkur öðrum. Jöp. Við sjá. Hverjum er ekki búinn að invita hana? Hilmir Ingi. Við ætlum bara að remova Patta fyrst, af því að þú veist hann er... Hann er removaður. What? Ekki á mér? What? Nú? Hann er á mér ennþá sko. Ok, skilt ekki máli. Hann er ekki á mér. Hanna, ok. What? Það eru 4! 1, 2, 3, 4, 5 hjá mér. What? Það eru 5 gaurar í lobbíinu hjá mér. Patti Pulsa sem gæði sem joina. Sér ekki á þér líka? Ég sé bara 4, sko. Ég sé 5. Prinskunni þetta. Ég þarf að screenshot þetta maður, Jesus. Já, gera það. Herra, á 3 dagar, ég ætla að síðan að fara aftur að læra í prófunu. Hvað rugl er það? Ok, sko, ég var... ok. Þetta var mér að kenna, sorry, ég færði ykkur á PC. Það var eitthvað ennskupróf sem gildi líka eitthvað 40% eða eitthvað. Getur verið vinur minn annað íslenska landslið. Getur verið vinur minn. Ég er að fá marga vinur, sko. Ég er með svona 100... ég er með 150 sub, sko. Cool. Nei, ég er ekki sub, ég er ekki svona subscribers, þetta er svona friends. Herri, ég ætla að invita ykkur aftur, hyggur aðeins. Fuck, hver var í þessu? Hvað heitir hann? HD eitthvað? Ég var að gleyma hvað nafnið hans er. HD, hvað er það? Good HD? Já, þannig. Og, fuck, hver var líka að spila? Já, heyrðu hvað er rólegt núna? Sér er svona 5 minútur að spila. Hvað heitir hann áttur sem var að spila með okkur? Cabrita. Cabrita. Og emoji gæði eitthvað svona. Og hver var hinn sem var að komast inn? Fuck. Býtu ég bara að tjekka hérna í recent. Hann heitir... Nei, hann kemur ekki upp hjá mér. Ég veit það ekki. Hann skoðum, ok. Jú, Kristoffer Master, hérna. Já, Kristoffer Master, það var hann. Kúkleri! Hvað er í gangi?
Já, Kristófer Master, það var Kristófer Master. Ok, nice. Tökum eitt leik viðbót. Hann er á iPhone. Já. Það er svoleiðis. Það er bara win. Já, Robby. Er Robby 009? Ertu búinn að adda mér eða? Já, hérna, ok. Skal innvæta þér smá. Ég er að fara eftir þennan leik, þannig að þú getur innvæta einhverjum öðrum til þess að joina það. Já, ég þarf líka þetta. Stráðar. Herðu. Ég er, ef þið eru búin að fylgja okkur á Instagram, sem ætti að gera. Það er komið mikið like. Við erum komið yfir 50 like. Herðu, kauptu, þú veist, þú þarfst að gera það sko. Ég þarf að gera það, það er rétt. Bro, Herru, er að fylgja okkur á Instagram og þá hérna sáu að ég var að posta mynda með nakin með þess að hérna. Veit ég hvort þetta dotti út samt. Við erum í samstarfi við Grandiosa kalsónpítsur. Gjöldum mikið læti hérna, jésús. Og hérna, og já, þeir eru í samstarfi. Við fengum fucking mikið af pítsufræðum, við fengum kassa af þessu. Og ég er að borða þetta núna. 57 like. Ég er greinilega að fara að kaupa School Trooper. Nei, ég er ekki að tala á Discord. Ég gleymdi á að kveikja það, ég get alveg kveikt á því ef þið viljið. Oh my god, hvað er gott. Ég er búinn að mjúta ykkur strókar, þannig að bara svo viti. Ég unmjúta ykkur þetta smá. Heldur fucking gott. Ég mæli með þessu. Grandiosa. Í næsta vloggi er svo hella segment. Það voru að kasta pítsónum. Það voru að kasta pítsónum. Ég hefði að vera nakin í því, það hefði verið hella. Endilega kommentið ef ég sé meira nakin. Ég skal innvæta það, Daniel. Kristín er búin að kaupa sköldurbjörn, vel gert. Þú veit það fucking gott maður, ég er ekki svona grínast sko. Þeir eru allir að hlaupa að ykkur. Ég þarf að unmute ykkur einhvern veginn. Ég mute ykkur það smá. Ég þarf að pissa upp. Sælir. Fuck! Er það að tjóka í mér? Jesus, hversu gæi er fucking... Ó nei! Oh my god! Þú rekkar... Þannig að þú rekkar þetta. Jesus. Nei, ég rekkar þetta allt í góð. Nú er þetta. Anskoti. Það var hræðilegt. Þegar tökum annan leik, ég ætla að... Má ég taka annan leik? Það við dóum þessu. Þessu verður stuttur, ég get alveg tekið einn í viðbót. Já, ég líka. Getur þið keypt skjöldrópin núna, Ingi? Ég ger eftir næsta leik. Ég er bara rétt í að ég hef ekki mikið tíma, ég þarf bara að læra próf. Þú þarft ekki að læra neitt, maður. Nei, ég veit þetta. Bara sögupróf senst svona 5 köp. Batti Bulsa, þú kemur í næsta leik, 100%. Ég var eitthvað að brása Spotify daginn og ég bara fann aftur Monsters and Men á Monsters and Men. Já, það er langt sér maður frétt þeim. Vita maður. Ég meina þeir gáðu senast út lag því að 2015 á sem flotar. Þeir bjóðu til 3 hálfsárs fresti. Drekka alsískinina, Ingi, drekka alsískinina.
Halló? Ingi, má ég segja þér eitt? Nei. Fyrsta skipti ég spilaði með þér. Nei, Þú mátt ekki segja mér. Já, Fyrsta skipti sem ég spilaði með þér, þá komið ný burst, Legendary. Já. Og ég leiði þér að hafa hana. Þú veist bara, oh my god! Hvað þú ert líka hellaður? Ég ætla ekki að biðja þig að subscribe mig, getur checka á channel minn, þannig virkar YouTube. Ég veit það. Ég nefndi aldrei að horfa á, eða þú veist, ok, ég ætla ekki, eða þú veist, ég hætti stundum pínu að horfa á ykkur því ég byrja að horfa á Glazerbot. Ha? Ég byrja að núna bara, nei ekkert, ég segi ekkert. Glazerbot? Já, tjóka. Hver er? Já það eru allir, no joke, ég sver, það eru allir sem byrja á Glazerbot. Hver er Ice Cold? Ég bara, það eru mistarar. Ég kom með það bara það. Bara hver er Ice Cold? Glazerbot er mjög fyrir Þið auðlistu Glazerbot, þið voru góðið við Glazerbot, þið auðlistu það. Ég veit það. Glazerbot er líka mjög fyrir gauð, sko. Já. Já, óþarf að vera Ég er það. Hann hlusta á töfrateppi lagið. Ma! Ingi ekki það. Ma! Nei. Ég limir þetta sjálf á mig. Aha. Jesus. Það gæti þarna 20 grenades undir mín. Bara sorry strákar, en ég bara dreif engan veginn að. Það er djúlega hella lag í gangi hérna. Þú getur ennþá komið til mín á... Ekki til þessi mjög Það er aðan, sko. Annars verð ég Kristoffer, opna fyrir hurðina. Kristoffer. Hvað er það? Herru, hvað er það shotgun? Vel gert, Kristoffer! Prófa þetta. Já. Þetta er langt að ég fór í þetta hús með þér. Ég ætla að vera hægt sko. Þannig að prófa þetta shit, eða? Þetta skýtur bara beitt en þetta drífur ekki það langt. Þetta ná hérna í Shadowstone og síðan að þetta pull upp að þeim og bara búm, svona hætti að vera draugur og... Fara þú onna á þetta drast, fara bara hinum meginn á endan. Ég veit alveg hvernig þetta virkar, það er ekki ákveð. Það er bara 50.000 manns að horfa hérna. Nei, 30.000 like að gefa hana kattinn sinn. Já, 3.000 like. Veit það. Hvað meinar þú? Hvað meinar? Nota nýju. Nei! Þetta er allt í góður. Þetta er allt í góður. Þetta er ekkert mál. Herðu. Ég ætla að kaupa Skuldrúber. Bara eitt. Takk fyrir leikina, stráðar. Það kannski eftir... Já, sömuleiðis. Við getum spilað kannski eftir smá eftir. Bara njóttu kvöldsins. Sömuleiðis, bye. Hvað er konum mörg like? Robin 00... Já, byrjum að patta pulsu. Patti. Invite to party. Svo var Robin 009. Hei. Ey. Og Daniel Talm. Herri, ég ætla að kaupa Skuldrúber. Já. Ég þarf að breyta hérna. Þannig að fólk... Jam. Hæ. Hæ. Hæ, Guðs. Vá maður, ég trú ekki að ég sé að spila með þér. Þú ert besti YouTuber sem ég sko... Guður, takk maður. Sælir. Hvað segir, eru þið tilbúin í þetta? Já. Ég ætla hérna... Ég er að kaupa Skuldrúber. Já, ó. Þá eru allir svona þú veist Skuldrúber. Er maður ekki að kaupa gaura Skuldrúber eða? Jú, hann er flottur sko. Ég myndi að kaupa hann. Ég er Hvað? ljótur. Þessi gaurinn ljótur. Ég er gaurinn ljótur. Ég er að kaupa hérna 1000 íbúks. Já, það er misjafn sko. Ok.
Maður sjá. Hei, Patti Pilsa. Þannig að vera vinn minn á Epic Friends. Jæja. Ég er bara komið með fucking 28 friend request bara með ykkur sko. Já, það er svona að vera góður í Fortnite. Herðu, maður sjá, ég ætla að lega ykkur að sjá þegar ég er hérna. Anna, Daniel, Anna, þú. Já. Anna, ertu notar í build-upi? Er þið tilbúin? Já, líka. Ég er að fara að kaupa þetta. Og 1 2 2 Sem kaupið það. og hvað er það? Keyptu það? Ég myndi kaupa pickaxe líka, sko. Ég heiti 1000 kall í það. Yay. Ég ætla ekki að vera hann samt. Joke. Herru, wow. Á ég að vera með þessa. Á ég að vera venjulegur eða græni? Græni. Allir vera grænir, eða? Nei, það sést betur í okkur þá. Ok, venjulegur, það make sense. Hvort ég að vera grænir eða bara venjulegir? Venjulegir bara. Bara venjulegir. Venjulegir. Anna Ingi. Hvað kostar pickaxe? Það kostar 1200 V-Bucks. Já. Gleymdi. Ég er góður. 200. Það er svona jafnskip mikið og þannig stelpan. Patti, átt þú bæði stelpuna og strákinn eða áttu bara strákinn? Nei, stelpuna. Já, bara stelpuna. Ég átti bæði fyrir þú strákinum og stelpunum, en ég vildi frekar skilur kaupa pickaxe. Ah. Já, þú meinar. Rúrik, addaði mér hérna í Fortnite. Inga Cool, 60. Hella nafn. Mér langar að vita, sko, stundum eru stelpunöfn í chattinu eins og Elín Rose og líka í, hérna, í leiknum. Mér langar að vita hvort það séu stelpur alveg, því að mér finnst gaman að ef eru stelpur að horfa á okkur. Það sé ekki bara gaurar. Hvað er Ingi? Já. Er hann nýkominn með Gubbubus núna? Jáp, hann bara byrjaði að æla bara í morgun held ég. Og Eyjan er búinn að færa sig bara á fyrir sekundu, strákar. Hæ? Förum í hana, Og það er bara allir... einmitt að rýta, já. Já, let's go. Welcome to Minecraft Skyblock. Let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's get it! Hvað er uppáhalds íslensku rapparnir? Herra Hnetusmjör. Já, mega. En enski? Ég svo gleyma alltaf. Ok, Elín Rós er ekki stelpa, ok. Ég hérna, útlenski rapparinn minn. Ég veit það, ég myndi segja kannski, hann er alltaf ekki rappari, ég myndi segja Post Malone. Hann er mjög klubbaldi. Já. Ég elska hann. Hann er náttúrulega ekki rappar, hann er söngvari, sko. Já, þú veist, rappari, söngvari. Já. Mér finnst Post Malone vera fucking góður. Já, ég elska hann, sko. Hann er með svo hella söngmelodýr. Herri, ég er basically fucked að vera að pæla í því, þannig að... Og nýja, þú veist, ekki eitthvað bent nýja postakortið, en ég fekk hana postakortið. Ættu! Er ykkur aðrir en að... Nei! Hvað varst þú? Ég veit það ekki. Sko, ég þarf að fara að spila áður en ég byrja að stríma. Ef ég byrja bara að stríma og spila á sama tíma, þá er ég ekki búinn að hita mig upp, sko. Og með það, ég fekk svo breskar, bara venjulega og svo fekk ég legendary svo breskar. Má ég fá vennars? Ég ætla að ná mér í Möns. Niður í hann. Þú veist, bara gefa nýja postakortið. Hann ekki það. Já, sko.
Já, ég... Hérna, í stæðin. Hvernig síma ég? iPhone 6s. Já, ég líka. Það er ég sem veit. Eru þið að horfa á stríðinu eða er bara, Já. á ég fann appið skafir Hvað er betur? Þú sagði taka hana Suppressed Ég skal. Já, Anna, sorry. Afsakið. Hvað er að frétta? Ekkert að frétta. Nei, engu. Hvað segir chatið? What do the chat to say? Patti, varst þú ekki að tala um að þú kunnir þetta má-versið eða? Nei. Nei, hver er það? Ég. Ég er bara svona enga beinfart og eitthvað þannig, sko. Hvað segirðu? Ég er bara að heyra þetta í fyrsta skipti, sko. Já. Hver er án að tala um að hann kunnir þetta má-versið allt? Ég held að það var einhver sem var að spila með bráðan. Já, ég held að það er Patti. Er heima á Danieli. Næs. Guðni segir allt fín, það er gott. Já, Stormtrooper, en hann er alltaf ekki reyr lengur. Rópi, það er slökk hjá mér. Elin Rose. Nei. Hvað heitir Elin Rose í alvörunni? Ég ætti að vita það. Það er Hella sem er búin að horfa á öll streamin okkar. Það er dedication. Uppáhaldsstaður minn er svona Dustin, af því að, ó já, ég fann sko slurp. Reykjavíkir okkar, ljónir okkar. Kári. Við mengtum að spila með einhverju Kára, er það þú eða? Kári Steinn? Ég hef búið að spila með Hvað segir það, bróðir? Bróðir hvers? Það er komið til mín, við erum að fara að rausta. Kári Steinn. Hvað er það? Ingi, veistu þetta er það? Hæ? Veistu þetta er það á þessu? Það er komið til mín, við erum að fara að rausta. Fljóðir, það er 40 sekúndur. Hella?
Er þið gauðir eða? Nei, við erum bara að fara að reyta. Kári klikk. Er þið gauðir samt í sennum? Ég man ekki hvað season ég byrjaði. Djöfull eru þið mikið læti í ykkur. Jésu. Já, ok. Hvaða season byrjaði, hvað er í gangi í janúar? Munið það? Janúar, season 2 eða 3. Ég held að það byrjaði season 2. Þetta er? Hvað er það með riffnum eða? Nei, það er alltaf rift núna í Wailing. Er annar rift? Guðni, varstu búinn að invita mér eða? Hey, hvað fucking gæi maður? Hey, gæir eða? Oh, shit. Já, hvað er season? Nei, Hellar? Nei. Æ, sorry. Er það fucking flash? Þú varst að fucking aldrei að taka alla. Hvað erum við meira HP? Új! Neðist nýri, sko. Ég er hægt að hardskópa maður, nóskópa hann bara. Ef þú 360 skópar hann í andlitið að það fara að eiga YouTube channel. Oh, fuck. Ég fá að kaftið mín, sko. Ég fá að kaftið mín 360 suicide shotið, sko. Ég er ekki að grína, sko. Við fáum líka í YouTube channelinu. Góðan. Hoppa af rampirinn. 360 núrskópaðan, þá verður ég að kaftið minn. Ég er ekki að foka. Hann er ekkert þarna. Fuck! Var þess virðið það? Held ekki. Ég veit ekki inn það. Ég fann á. Hvað er þið? Ég held að það sé bara hýra sig, sko. Já, þið eru að kaupa, sko. Já. Stormurinn, shit. Oh, fuck. Oh. Ég fatt það ekki að það, sko. Ég held að það var bara að bíða. Það eru bara 50.000 manns að horfa á okkur, sko. Já. Ég veit ekki. Bara. 50.000 manns. Veit einhvern veginn staðan er í leiknum, eða? Nei. 2-0. Nei. Víst. Er Ísland að vinna, eða? Já. Það er hella. Ég held að það sé alveg bara geggjað fyrir Ísland að vera að vinna 2-0. En hvað heldur þið að... Er bara enginn góður í hinu liðinu, eða? Í Fraklandi, eða? Það er 2-2. Ha? Og eitthvað komment á 2-2. Ha? Það var einhverja komment á 2-2. Ah, fuck. Það 2-0 Bæ. á það. En það er svona mjög gott að ná að komast 2-0 á mútið Frakkland, sko. Það er það, sko. Það er þess að það er nýtt vídeó að koma. Ah, fuck. Hann er frá mig. Hann er upp á. Shit. Ah, fuck. Shit. Óskapaðan, koma. Æ, fuck. Hvað er það fyrir? Getur þið takkið annan leik, já? Já. Kemur. Getur Tökum við þú. Ég er full að trúa þér þetta. Gauir. Hattar ekki þeir að spamma það? Það er bara... Kemur. Það var vel gert. David? Ertu búinn að kaupa skuldrúbær? Er ég búinn að kaupa skuldrúbær? Já! Það er ég búinn að gera. Einhvern búinn segði ykkur Aron Stefánsson 2-2. David, þú voru svona alltaf að vinna þetta. Það er rýst, þeir eru vel með þessu.
Ég kefti skúlaran. Bum bum bum. Ég er með hella loadout, sko. Hver datt út? Ég Daniel. held að hann þurfti bara að fara, sko. Ó. Skal prófa að invita hann eins og. Já, ok. Ívan Darri. Blessaður. Ívan Darri verður náttúrulega að vera sköldrúpar, sko. Já. Já, ok, það er engin eins, alltaf. Halló, Ívan Darri. Því miður fyrir þá sem betur fer fyrir okkur. Ívan. Ha? Vorum við ekki að spila á þann, eða? Jú. Ok, hella, þau eru búin að hita ykkur upp. Þú veist það að spila með YouTuberi, sko. Í þetta. Ok, og ég skuldi spila. Það er þessi móður. Dýna mig, ár eftir ár eftir ár. Já, Kári Klikk mútt spila næsta leik og Guðni. Leðu leikurinn er búinn, kommentið þá nöfnin ykkar, þannig ég mun eftir því. Ertu YouTuberi þess þú? Ég? Anna. Já. Ég hef aldrei farið á YouTube. Ég bara fatt ekki hvað allir fara annað til. Nei, Guð, Anna. Hvaða leikur er þetta sem þú talar um? Strókar, ég sjá hana Sköldrúber. Fatti, þennan. Já, vissu, ef maður keipir Sköldrúberan í season 1, þá kemur þetta svona. Hvaða leik er það að tala um YouTube? Hvaða leikur er YouTube? Ingi. Ég hef aldrei farið á YouTube. Já, hvað er lenda? Ingi heima. Hvað áttu heima? Já, bara á fyrir eitt mótor. Robbi. Eða Patti eða eitthvað. Gæti verið. Ertu að tala um mig, eða? Anna, Ingi. Ég er heim í Hafnarfirði. Þekki ég þrá sem heitir Tristan. Hefur hann spilað með okkur? Nei. Veit ég kannski. Hvað er hann gamall? Það var einhver Tristan að spila á hann, sko. 4 ára held ég. Ok. Ég veit ekki hvort ég þekki hann. En ef hann hefur spilað með okkur, þá kannski. Veit ég hvað það er? Því að þú ert með alveg rödd og hann... Þú ert alveg svo rödd og Patti. Hætti minn. Nei, vá, ég hætti þetta að gauðum hún. Patti, ég er ekki með byssu. Ég er ekki með byssu. Má ég byssuna? Má ég byssu? Má ég byssu? Má ég byssu? Ég er ekki með ammo í innan byssuna. Hvað er með það? Kannski er ég með ammo. Á hverju gastu mér ekki byssu? Patti! Já. Jesús! Bara beitt tím. Ég held að varum vinir. Já, fór ekki. Strókar, ég draf einn. Vel gert. Kottu. Strókar, hefur eitthvað... Ég veit að taka sjansinu. Ívan, hann heitir aldrei. Gaur, kottu. Já, hann er í smá vesinu. Æ. Ég er hann lóð, sko, hann er lóð. Jesús! Sammálaði Kristoffer. Herru, ég ætla að spila með öðrum. Eða leiða öðrum að prófa. Á að spila með mér andan maður. Ok, þú voru það að gefa mig byssu næst. Hei, Anna, Ingi, má ég finna með andan? Ertu búinn að adda með sem vinn, eða? Já. Ok, ég spila með þér eftir smá stund. Ég ætla að leiða tveim öðrum að spila. Svo kemur þú áttur. Ok, nennu inn með þetta með svo.
Já, myndu bara kommenta, annars gleymi ég. Já, er opið núna. Ok, bye! Bye. Ok, það var Kári Klikk og Guðni 70 Patti, Já. þú gefið mér byssu næst, sko. Jaha. Ég var alveg með ammo, af því ég fór í ammo chest, sko. Já, Fíblið. Það var að búið bíl, ha? Hvað segirðu? Ég var að búið bíl. Varstu að búið til bít? Já, nei bíl. Þú veist svona búið. Varstu að búið til bíl? Já, svona lítinn bíl, þú veist, úr móðuborði. Batteri, mótorum. Ok, hella. Sælir? Hallo? Herru, ég er búinn að heyra Too Bad með Flóna. Ari Eyland Gíslason. Herru, Ég má ekki rætt, já. Myndum á Ari aftur. Þannig að innvæta mér aftur. Já. Ég er ekki fyrir innvæta hann aftur, hann gaf mér ekki byssun á það. Jók, ég er að tjóka. Patti pulsa. Patti pulsa. Innvæt. Ari, mátt spila smá. Herru, nei, þú þarft ekki eiga skúltrubel til að fá að spila með. Alls ekki. Ingi, Já. þetta er fyrsta skipti sem ég spila með. Hver, er það Kári eða Guðni? Kári. Kári. En þetta, já, það er svona, en ég er svona Elín Rós Elvis. Það er mammumann-account í hana tölvunni sinni. Já, með þetta hug. Já, því ég týndi símanum minn. Ég held ég gleymdi hann með vinum mínum. Mínum síma var stólið. Fá að sjá allt sem gerðist í næsta vloggi. Símanum mín var stólið í Pólandi því ég var þar daginn. Þið fá að sjá það í vlogginu næsta. Ég vann ekki hvort það var ákveðið að gera. Vann ekki? Nei, jú. PC er úr Innsbrucki. Andskotin. Já, ok. Svartur. Já. Kristófer Elí Þorkelsson, það er ekkert fyndið það. Ég er að tjóka það fyndið. Ég er að býða eftir að Nova reddi mér öðrum síma, það er ekkert heil sími með hann. Ég er búinn að vera með einhvern sökkaðan síma núna í 3 vikur og ég er að fara á taugum. Hvað gerir ég? Það er bara, hann er svo fucking hægur, þetta er eldgamall Samsung sími. Það er ömurlegt. Þú er bara betur með síma þér. Áttið þú ekki iPhone? Já, iPhone X. Bara hugsa betur eignir þínar. Ég gata valla, sko, hann var bara tekið af mér. Ég er örugglega dauður, bara hluti það. Já, ég líka. Já, ég líka. Ekki ég. Jú, ég. Það gæði með shot hérna. Þú sendir mér inn að byssu hana. Bætti áttu byssu fyrir mig það? Nei. Það er kjaftaði, þú ert að ljúga aftur. Æ, ég sé. Nei, það er gæði húsinu. Þú ert að ljúga aftur. Nei, sjáðu, hann er hann inni með handbóðan sína. Það lappaði, manna ég. Dreftu hann. Ég skal pickaxa. Ok, dreftu hann. Hann er núna við hurðina. Það er bara að horfa á mig þegar. Já, ég hef aldrei verið jafn ánægður að minni. Vei, ég tók það. Já. Minna sjökkinn. Fjár. Já, Ingi. Ég er það. Nei!
Já, þá streamsnæfa mig. Já, drifur þessum fyrir á líka. Ingi, Já. Ah! Ingi, þú getur þetta. Ingi, þú getur þetta. Ég trúi það. Ég var með 1 skot! Ég var með 1 skot! Ah! Kemur. Náðast alveg 3 kills. Flottur. Þegið. Flottur. Tjók. Ah! Það var gott að. Hver datt út? Já, Kári. Let's go! Kári klikk. Þetta er ekki kjúli, þetta er kokain. Hvora er vera á þetta hérna? Að ekki vera skóldröfur freka þessi. Ok, ég ætla að... Spila að reyna. Já, eftir hennar leik. Reynum að lenda... Hvað er að lenda þrjóðar? Hvað getur við unnið leikinn? Ég ætla að fá þessu. Já, ég ætla að fá þessu. Ok, Kári klikk í búningsin. Já, ég á líka að skipta. Ég ætlaði sko ekki að kaupa það. Óvartu það? Kári kaupir ekki stelpuna. Afti, ég ætlaði ekki að kaupa það. Ég keypti það óvart. Ég ætlaði að kaupa það. Ég helli þið skinni hérna. Tekið það. Nei, Patti. Checkið þetta. Hversu hellu headphone? Flossum hérna og svo skal ég flossið og svo þarf ég flossa hérna. Strákar, þið er ekki með nett headphone í ég? Jú. Ég er með hana verstu headphone heimi. Ég hef búinn að kaupa hana svona. Vantar mig ógeðslega góð á netinu. Ég er með eitthvað Sony. Þið vitið að þið fá afslátt með kóðanum ICECOLD15. Herri, ég er búinn að heyra B.O.B. hásrýmis, ég á það einhversstaðar. Það er hella. Hvað að segja? Já, hvernig kemur næsta vlog? Herri, ég er búinn að klippa helmingina þig. Ég er á fucking 10 livestreami. Þegar Stefán kemur, já. Ég klára örugglega bara á morgun, sko. Feitalökki, salti, eitthvað spar. Lendum með einhverstaðar sem getur unnið leikinn. Hérna, förum hérna í plessan. Við getum unnið leik, ok. Við getum unnið leik hérna. Þegið bara þig. Ok, förum í tiltet. Jó, let's go. Let's go. Ef þetta verður stuttuleikur á tökum annan. Mæt. Tiltet. Ég ætla að lenda í sérnahúsi. Ég ætla að lenda hérna þetta. Ég bara fara í challenge eða fara beint í sem allir gaurinn sé að fara. Ég verði svo bissu maður. Ok, fuck it. Þú vildi fara hingað. Já, taka, ég get ekki komið að ressa mig. Ég er alveg fík, sko. Já, eins og. Fíla bara vondar. Hvar ertu? Góða píu. Ég er á fílaplan. Ég var að koma. Akkur get ég ekki trappað þetta? Gaur á mér. Ég veit að það ekki að sveta mig. Ok. Ey, let's get it! Það sagði gaur, stoltur okkur svo að smá.
Það gæti komst út. Nei! Nei! Það var að segja það. Hann gæði að koma, hann gæði að koma. Kom upp. What the heck? Ég var leikur. Það er fyrir móta. Þetta er ískýtur. Nei, shit, ég á 5 líf. Sækir þetta döð. Fá mig síðan. Úps. Taka yfir. Sækir þetta döð. Ég á 5 líf. Hver er hann að drepa okkur? Ég á ennþá 5 líf. Þeir eru hann hinum megin. Holy shit, það gæði hann upp á klukkuturnum. Það gæði Ingi, takk hann. Já, Gunn, ég sé ekki munin. Hann var að reyna að taka upp byssuna. Vá, hvað pirrandi. Annar gaur. Ingi, takk hann. Eða Gunn. Eða eitthvað. Veit ekki hvað þetta er svona. Ég er saklaus. Hvað er hann? Ingi. Hafðu þið? Hjálpaðu mér. Hafðu þið? Þetta er ló. Jú, þetta er alveg eins og Stefán. Koddu. Já, byrju. Sem að... Koddu. Ég er að loka hurðinni! Jesús. Lokaðu mig það. Koddu. Ég man sem að Stefán misti sig alveg. Það svolítið var fyndið. Hvenær ertu að tala? Þannig að spila einu Gunsa og Hei, það eru gaurar, ég veit gaurar. Þeir eru á hana körbóltavillinu og Já, við séum byggja hana. Er ekki með grenade-launcher? Það er ekki með grenade-launcher hérna. Ekki ég. Hei, það er einn gaur ógst að lóðina. Það er að taka byssum. Fokka, ég Ég er að metta mig í gang. Sælir Ós 2006. Æsling Sýbra, þú verður að innvæta mér í Fortnite til að fá að spila með. Ég er low. Á ykkur band. What? Ok, þetta var ekki snið. Hvað heiti hann aldrei? Nei! What the fuck? Ég var ekki með neitt bíl. Það var hræðilega vel. Það er bara ég, eða? Fer hann alltaf út óvart, eða? Ég veit það ekki, sko. Ég veit hvað vantar. Það vantar Aron Max. Já, það er litið góð búndur. Mér vantar leynuopni sem var fyrir löngu síðan og ég er búinn að gleyma að það væri til. Væri tilbúinir það? Tiltus, Nei, býða þér. Ég býð spenntur. Vitið, alltaf ég vil að væri að tekja á okkur í tilvindi. Það var bara okkur í tilvindi. Gracias. Er samt Ingi ekki komin? Takk for Ingi, þannig að náðu þér. Það var náðu leinuvopni. Já. Það var ná sér í Harry Potter-lögurinn.
Hann kominn. Ég kominn. Gunnar er potteklegurinn. Sko, man einhver eftir Harry Potter. Harry Potter gleraugunum? Ég vissi það. Þessi með það? Já. Man einhver eftir þessu? Nei, bara lendi hana. Núna er að fara að vinna þetta. Man einhver eftir þessu það? Ef við erum fyrir chatinu. Ætli við hvert ætli við eða? Hann er upp á fjalli. Snott í rúst. Ok. Mér er alls saman hvað lendum við, hvað sem er að fara að vinna þetta sko. Ég er með Gunsi að fara að koma. Það hefur verið hella. Ekki að nýta þessu mjög. Það er enga byssu hérna. Það ekki að vera popular dropp eða? Já, veistu hvað? Það var bara pistólinn hann. Ég er með gráða pistól svo að við erum að vinna þetta. Harry Potter er mættur. Já, Kristófer mann eftir þessu, vel gert, Kristófer. Ég líka, ég man eftir því. Ég veit það, fucking mistar. Það er langt síðan ég tekið fram þessi gleraugu, sko. Já. Það er eins gott að það sem ég var að vinna þetta, ég nenni ekki að taka fram þessi gleraugu og við bara skýtum á okkur, sko. Var þetta bara fucking new ninja tradition, bara þú veist, þegar við vinnum leik, þú veist, það er glerið. Já, maður. En ég ætla að setja með gleraugu núna áður. Nei, ég sett alltaf gleraugun á mig til að vinna. Hann setur á sig dótið eftir hann er búinn að vinna, sko. Það er bara noobs sem gera það, sko. Ninja er algjörn noob, þau heyrða fyrst ég er. Ingi. Já. Vinnur við kalt? Já, maður. Og gera tónlist. Þau gæti missum. Hvað farið mikið í nettó? Í? Nettolaun. Nettolaun? Já. Bara veit ég hvað það þýðir. Bara launin þér að búið að taka allan skattinu að þig. Já. Ég ætla ekki að segja það. Ég meit mínus. Ég fæ svona 20 skall. Sure. Ég meit mínus. Má ég fá eitt mínus? Hver er með það? Nei, hérna... Kári. Kári? Hellar, takk maður. Hei, býti, Ingi, það slöpp hérna. Hvað er? Ég er með slöpp. Ok, hérna. Ég er góð við þig að ég til hérna. Ég er með slöpp. Það þarf einhver að taka þetta, sko. Patti, kóttu. Hvað? Fyrir mínu syng. Og ég ætla að það er hana Rip to Go. Nei, það er Rift hérna. Já, það er líka Sitt við þess. Er tilbúinir það? Þú er svo léleg knútsu. Æ. Fokk, ég misti fokkin að þig. Allt eitthvað, ég hyggur að þér. Það kenni ekki að bunny hoppa í leiknum, eða? Var Gary Greasy, fyrir mig grísi? Já. Jeeeeeh. Blessaði grímur. Herri, já, Stefán. Fólk er þetta ekki að tala um að það sé ekkert það skemmtilegt, en ég er alveg til að prófa það, sko. Er Stefán kominn í tjekki? Já. Herri, hann er inni, hann er klárið. Patti, come on. Ég er svo lélegir í Það er hérna Sköldurbjörg. Nei! Oj! Kom on. Já! Let's go. Það er aðri gæti. Aðrir byrjar. Er það grínast? Shit. Hvar eru? Ingi samt óslega low. Ó, sælir, blessaður. Jeppisson. Ei, hérna. Það er bara ekki að kika gæni upp, eða? Er það ekki til, eða? Má ég fá sjokkunum og ég... Það er ekki séns á það sem maður hefur pikkað upp, sko. Are you game with smoke? Allt í góð? Má ég fá sjokkunum? Þú mútt fá shotgun hjá Inga. Ég er með sjokkun, en það er sjokkun eða ná. Á einhver hérna rockets, eða? Ég er með einhverju leitlásar.
Nei, ég er samt ekki með Ég er með þarna nýja dótið. Einhvern veginn að gefa mér eina rockets. Eina. Já. Þrjár. Gauð, takk mér. Mér langar bara svona shotgun að reyna. Ég langar að prófa þetta. Þetta er samt alveg ágætt byssa. Ég tók vinu minn, þetta er held ég svona 2 shot heldur. Engin shotgun á hana. Nei, ég er samt með hérna svona ísköpum eða þannig. Já, því ég er með 3 sko. Það er alltaf verið í mig. Hefur heyrt úff með GQR? Ég held það, ef það er komið út þá er ég búinn að heyra það. Það er 1, 2, 3, 4. Herri, hérna eru shotgun ammo. Guðni. Shotgun ammo hérna. Það er shotgun ammo hérna. Ég er með 3 kills, hvað er með 5? Ótrúlega. Ég er með 0. Alltaf. Ok, Guðni er að slátra. Mér langar að prófa þetta. Þetta er samt alveg ágætt byssa. Ég er með sílda ykkur við. Patti. Já. Ert þú með YouTube? Patti, ert þú með YouTube channel? Það spyrir hvort sem er YouTube. Er ég með YouTube? Þetta er með YouTube channel. Já, en ég posti ekki. Sögar að kannski að gauðra að koma. Nei, það var hérna þegar að fara hérna í suðaustur. Ok. Þegar að fara svona hinga eitthvað. Og af hverju? Þannig, kannski subscribe eða við erum búin að gera iPod. Já, ég bara hérna, yo, what's up guys? Hot pizza, how to win a Fortnite game tutorial. Gauðra. Já, við sjá. Við erum hérna hinum mig. Ok. Já, við sjáum. Ég skal grenada á. Hvað er skýna til það? Ó, hann fær í sig. Og sparði síðan bara stein og farið fór til langt. Veitan, úi! Það er alltaf ekki líkandi, ég get ekki neitt. Það er þetta. Þessi gæði tilbúin í mig það. Þetta er samt alveg. Hei! Vel gert. Við skulum fara til ringa og skulum vera allir saman í hóp. Var þetta hella eða var þetta hella? Ingi, reynda að finna svona kubb, já. Það er kubb íst, nei bara beitt íst, það er þetta. Takk þetta og svo förum í það og svo gerum big hand. Hoppa svo á svona fjólblóð dæmi sem eru í öðunni og spanna... Varstu ekki að horfa sem ég er að gera gamlega? Ég fucking gerði það og tók aðeins aftur frá. Þetta var hella! Þeir fóru í kubbi. Sögar, hver kom með mér í fight? Já, Guðni, hoppa á svona fjólblóð dæmi. Hoppa á fjólblóð dæmi. Og ég þetta með það. Hvað er fight? Fanga hérna. Hann er skarfa här. Inget, nej, Guðni. Oh my god. Det är bästa kul. Oh my.
Vel gert, gaur. Þú ert nærri svo fucking... Oi! What? Sáu þetta hvernig hann kom upp til mín einhvern veginn? Já. Gigi. RIP. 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 Rest in peace. Herri, það er lega öðrum að spila. Það sé hann. Þetta ekki kúli, þetta kókain. Blessar OJR, maður. Hvað þetta? Ok, þurfum að vinna. Vinnum. Nú vinnum þetta. Við erum með OJR. OJR hérna. Þeim að skipta Hefur hert eftirparti með Khan? Nei, ég hef ekki hert það. Nefn að sé kom út. Ok, strákar. W. Victory Royale. Þetta kolla dokkur. Það er fínt. Hvað er ég mig á? Strákar, við hljótum að ná vinni núna, sko. Þetta er bara... Þetta er búið að vera versta stream allar tíma, sko. Þetta er alveg standard undir væntingum, sko. Hei, við náum næsti. Ég hef ekki einhvern veginn glitsar að skjóta mig. Þá væru við... Þetta er tier 62. Ég? Nei, já. OJR. 62. Hvernig sér það? Já, hann Rætur á kallinn. Ok, það er skott að hann standa sig það. Ég... Það er ekki pressa það, sko. Og það er bara að tíma úr og þá. Þetta er... En það hefur okkur svo. Segðu. Hei! Voggur the best, 05, já. Þegar ég kem þá vinni ég, Guðjón, það er stór orð. Ara Eiland, ég skal reyna að spila við næst. Ég er búinn að gleyma þér. Ég er ekki búinn að gleyma þér, bara... Jú, ég veit það ekki. Og ef við vinnum þetta þá erum við að sko... Það var gaman. Floss... Hvernig erum við lengi að fara inn í það game? Hvað settir þetta hidden matchmaking dæmi lengi, maður? Er að vera áttræður eða það? Ég hef aldrei sett þetta í gang. Ekki? Nei, ég veist ekki eins og þetta væri til. Ok, hæ. Veitu, hvar ger ég þetta? Íttið þarna hlinu og Friends, bara þarna 3 strikinn, svo farið í þarna tannhjólið. Já, Tannhjólið og niður og þá bara hidden matchmaking til því. Það er 0 hjá mér, sko. Hell. Og ég ætla að prófa aftur. Já, það er einhver teammate, það er einhver annar með það. Já, ok, já. Það er ekki ég. Það er fínt, þá býðum bara. Við erum með það. Ég er með úr. Glerin skargripi. Sko, ég er alltaf með glerun á mér, sko, en það er skott við höldum áfram að vinna þetta, sko. Og pening úr hvelfingu, komum fyrir löngu og ég sé enga lendingu. Gerðingar fyrir töla og menningu, og ég er hetjan úr hverfinu. Það er svona. Blessar Guðjón. Nei, blessar Guðjón. Vá, hvað pyrra með að MVP Gunsi B sé ekki inn á. Það er ekki að láta að vita það. Þá... Þetta er okkur. Til í chillleika. Eða vil ég bara hækir game. Hvað finnst þér best að gera ef þú vinnur? Þú ert alltaf að slátra. Taka chill. Til það? Þið er aðeins. Jónder. Piltur. Ok.
Settu POBH sem ég sagði. Ég er ekki með þessari tölvu, því miður. Akkur gleymi ég alltaf. Ég er alltaf á neðarlega. Það er eins og ég sé að reyna að gleyma þessu. Ég horf alltaf svo mikið á chatið. Jésús. Það var ekki byssa hérna, það var í brjálæður. Það er byssa hérna. Er Aron ennþá í chatinu? Nei, þú veist, kráa píslu. Aron, er það í chatinu? Hvað ertu gamall? Ég er 14. Lama! Það er lama í Tilted. Ég kláraði challenge. Ó já, tvillir ánæður. That moment when you finish a challenge and it's llama in the middle of, you know, Tilted. Am I right? Sure. Það er svo engi gaurar hérna. Yeah! Sure. Mér vantar sjöllara. Það er sjöttara. Hver pikkar ekki upp ammabox? Guðni. Ha? Hver pikkar ekki upp ammabox? Ég var að klára. Við þurfum að fara að laga þetta, gamli. Nei, þannig að eitthvað sem er niður. Meistari. Ég get alveg kasta svo eftir, sko. Mitt ammabox. Herri, já. Geturðu innvæta mér næsta? Ertu búinn að innvæta mér? Þá sé ég að þú ert búinn að reyna að spila með mér. Þá get ég innvæta þér þaðan. Það er græn pub, bitur. Það er gæði að koma. Já! Svo. Ég elska þessa byssu meira heldur en mömmu mína, sko. Já, ok. No joke, sko. Sko, þessi byssu hellu, sko. Ég myndi vel að velja milli annað mömmu mína. Ég myndi vel að velja þessi byssu, sko. Hvað er þessi eitthvað að mér, eða? Væntanlega myndi ég gera það. Æ, ég er svo lélegur í þessum leik, sko, Ha? Ég er nýlendur frá Kópavogs nýlendu. Og hí einum. Já, ég sá þetta. Vistu, mínum, bá. Allir tekja á, bá. Það er bara einhver sem nær. Það er blái í arðan núna. Já. Bara þannig að þið vitið að því ég tók skarinn, sko. Hvað sagður, hvað er skarinn? Hún er í höndunum á mér. En það er blái í arðan, sko. Nei. Nei, Patti. Patti blissið. Með hverjum ertu? Hverjum er í númer 1? Mér langar eitthvað skjóti mig núna. 1, 2 og... Hvað er þetta að gera svona? Fyrir mig í útleik. Já, líkleik, bakum, þetta plats. Til að drast, sko. Þarna, view distance. Hvað draugur það? Ég laði einni helgi og eittum menn í útlöndum. Sumt gefið upp, sumt svart, sumt í hlutabrif og sumt skart. Þú veit ekki það. Ei, ég fann annan skar hérna. Ég skal taka hann. Tjók. Eitt like. Gabbi T, blessaður. Er þetta Gabbi Toothmaster eða? Herðu, afsaka þetta Musi. Af hverju er þið meira fókus á leiknum en chat? Stundum að gleyma sér í leiknum. Og það fattar þetta svona, já, ég er ekki búinn að tala um chatið. En afsaka þetta Musi. Þú er að adda mér. Ekki, ég get ekki adda þér. Fæ ég ekki invite? Icelandic Zebra, hvað mennur þau? Gæjar er búinn að vera það.
þig og þig. Texas. Guys, watch out. Já, ég skal accepta þessu eftir leikinn. Svo, þeir eru farnir og ég er bara andur. Já, við glundum að láta þau vita að við erum farnir. Það er skot hérna, það er skot hérna. Það er gæði fullt af gæðum hérna. Fullt af gæðum, ég er að koma. Hann áranleik, já það lítur út fyrir það. Já, þarna. Taka hann 90. Já, taka hann líka. Leysir hann í sig. Új, hann fór næstum. Taka. Winners are here. Gamma sniper. Taka. Annan lið, sko. Annan lið, ok, dippið tilbaka. Ingi, hvað tilbaka? Ég er alveg fastur í smá vissinna. Bó! Það er bara lélegt. Hvað í fokkanum er í gangi hérna? Laser kláning. Það er lélegt að mér langar að grenja. Shit, ég leysir rætt fucking vel. Þeir eru flestir alveg hella lós. Ó, hittir mig. Það gæði okkar feitan sem ég áður. Já, hann. Fucking Calamity hægra meginn er fucking lós. Já. Vel gert. YouTube gatti XX. Fólk líka meistar. Þeir eru allir fucking lós. Allir. En er einhver að byggja í kringum meðan er á tíma eða? Tókar. Hvað er fokkan með resmi? Það er aðri gaurar. Halló? Hann kláraði mig, fucking! Enskutin. Þetta var svo lélegt, ég festst með honum inn í einhverjum fucking 1x1 og ég hitt hann 0 sinnum. Það eru gaurar með snæpera. Þetta er fucking gæðar. Ég anda lút, sko. Það var svona momentum sem ég langar að hætta í Fortnite. Blessaður Andri Snær. Ég sé gaurar. Ó, nánu. Komið þið sæl. Ekki farsa til aðra gæðar fyrir aftan okkur, sko. Það er gæðar í West, held ég. Það fylgjast með OJR hérna. Hei, þeir eru baku steinin, þeir eru baku steinin. Voru þetta 2 lið á hann eða var þetta 1 lið? Ok, kláraði. Hvenær fara þessi gæðar? Segji það, hvenær fara þessi gæðar? Vel gert. Oh shit, það er eitt ofan á mér. Já, það eru på fjallinu líka 300. Finnst það eru gæðan hana? Já, nice. Já. Er ég liðlugur? Ég er ekki með mass til að pússa Þú ert ekki að blíðlegur ég dó, ég steindrast. Ég er alltaf strax á svo. Sjáum OJR hérna, djöðl er þetta vel gert hjá hann. Hann fer í bíl. Hvað með mig, ég er með no build, ég er með no build. Já, það er... Og hringin. Fuck him. Svo með mig. Alveg glemur. Það var virkilega vandræðilegt OJR. Hvað heitirðu? Ég ætla að hoppa kartinu. Hvað heitirðu? Svo fara inn í hringin. Kannski ekki þessu öllu bild.
Svo komi. Og ég er að fara í eitt bíl. Þannig að býta hans, ég er að koma. Svo, ég er farin í hringinn. Já, fara þú í hringinn. Ég er bíl. Spænt, þú er Þetta er maður. Herri, takk þetta blekkið það. Af hverju enda ég alltaf á að vera döðigæði? Já, fuck við. Ég skal accepta þennan leik, Mushi. Bara nýja MVP eða? Til í hann. Er eitthvað með minni eða eitthvað? Eða er allt búið? Ok, hann verður. Það er Big Shield eða eitthvað. Halló. Myndi bara að halda á mæknum. Hvað segir þið gott? Allt fínt að þú. Bara fínt, hvernig gengur ykkur? Alveg vel sko. Takk fyrir. Holy shit, þau eru að drepa það annars tapið þið. Patti, af hverju heitir ekki Patti hambúrgari? Patti hambúrgari? Veistu hvað ég hata hambúrgara? Já, hann myndir þetta Hallur eða eitthvað, hann myndir þetta Halli hambúrgari. Hallur, ég þekki Hall. Já, segja hann að kalla sig Halli hambúrgari. Svar og skrunum. Þetta er ótrúlega spennandi. Já, Beila að fara í fight núna maður, tökum við safe þannig að það eru nokkru réttir. X50 ái. Ég veit ekki hvort það tala með ái. Já, ég meina, fæstu þetta ái. Þetta er miklu betra. Íbi, ég skal hækka smá í tónlist fyrir þig. Nei, það er alltaf hátt. Við höfum alltaf svona háa. Við höfum mikið materiál. Ef að tónlistin er háa, þá heyrist ekki neitt í leiknum. Þetta er mér. Það sé ekki að trappið þinni. Fer hún ekki í gang þó þú sett með svona? Reyna að joina Inga, ekki þig. Eru ekki gæðið með high ground í 165?
invite mér, leið og leikurinn klárast og þá invite ég ykkur öllum. Jú, það eru gæðar þar sko, það eru gæðar. 149. Kóta bara upp á Red House, maður. Hvað að gerast? Æ, fuck maður. Það eru feitt 3 gæðar mér eða eitthvað. Feitt 3 gæðar þér? Já, þú veist, það eru ykkur gæðar í salti sem eru með... Já, ég sé mér svona... Það fyrir bara onni í kallarann og í Blúhás. Ótrúlega spennandi. Við erum ekki að vera nýtt í kallarann og Blúhás. Af hverju ekki, Guð? Það er skrims. Við þurfum að ná W, það eru 10 eftir sko. Spilið eins og sé að vinna, það eru 10 eftir. Spilið eins og sé að vinna. Ég er núna þjálfarinn. Það er í Southwest 105 og 150. Chillið bara í smá, chillið bara í smá. Ég fær sem minni. Löggan segir frís. Hvað er að rusha mig frá... Ég gæði að pusha þig. Já. Já, ok, þetta eru 15 lið. Við erum að dippa. 15 lið? Það eru 9 eftir. What? Ég var búinn að builda hana, ég var búinn að builda hana. Ég ætla að taka strax, þetta var í byrjun. Já, hvað það er hérna? Passa á drafsan, passa á draps. Það er engin draps hérna. Ég var byrjað að rissa, svo fóru þeir niður bara. Já, þetta voru 5 mismunandi gæðar sko. Þið voru komin með hækland sko, það maður að taka þess að gæða sko. Oh, what the fuck, feit rage quit maður. Þið verður að vinna þetta. Fyndnaðir sko, þeir heyra svo mikið í ykkur, þeir eru bara fuck, það er gæðir undir okkur. Já, þeir eru með 2 trapp sko. Ég er að segja það, þá koma þér. Það mæta maður. Í dans með sér. Ok. Please ekki fucking day, já. Ég mun að klötsa 3 leik í dag sko. Já. Það var fokka þessum upp. Vel gert. Já, ok, við erum að skjóta núna. Halló. Bildaði fyrir draslið, hvað er að gerast? Þetta er spennandi. Við erum að drull. Origo! Nei, við erum svo góðir sko, það er ekkert stress í gangi. Gæinn pleysaði trapp einhvers staðar sko. Nei, þetta var ég átti. Pleysaði aðra trapp? Já. Nei, rólegur. Nei. Það var að byrka þessi. Ok, reynum að komast inn í svona án þess að fara í fight. Góði. Lengum þetta síðan. Oh, fuck, við erum 2 í 4 sko. Nei, 2 í 1. Ok, beilaðu þá, reynum að beila þá. Þetta er spennandi. Ég er bara alveg búinn match. Já, ég er ekki match til að taka út loka fight. Halló, Bloom, ok. Make sense. Oh shit. Já, GG. Ég er búinn sko, ég er ekki með nóg match til að fara í þetta. Já, shit sko. Þetta var heilt lið. Já, þetta var heilt lið sko, ég var aldrei að vinna þetta. Ansans, tökum 1 viðbót til að vinna þetta. Við verðum að taka 1 viðbót með þessu liði. Kill him. Oh my god, þetta er shit. Jó. Þið tilbúinir eða? Má sjá, invite einu viðbót. Túristi. Demandæ, úrið mitt. Það tjötar þetta lengi.
Magd Sveinn Guðjón. 2 fake skullies maður, ég líst ekki á það. Hvað meinar þú? Það ætla að vera að sé hérna. Þessi sko ótrúlega flottur. Er ekki Mike í gangi á hinu gæðinu? Ég veit það ekki. Hann er feiminn. Ekki vera feiminn. Hvað meinar error? Komin ready. Guðjón, varstu ekki aftur á ready? Ekki dónalega. Nú vinnum við. Hvernig skal ég sé tjatið? Ingi Bár áttu skúltrúber, já. Inge! Tjatið er að missa sig. Vinir mínir stundar glæpi. Ekki ég samt bara væpið. Vinnu. Pappa pillu. Rændur. Við erum frændur. Sofa. Nóða. Svona mín ferskari en flestir. Sjó. Okkur heyri ég ekki ykkur. Hanna. Við erum í grísi. Stilla. Greasy! Ég held ég að vera svona 17, 18 ára þegar ég byrjaði á YouTube. Sjá þetta. Blessar! Alla kemur Guðjón maður. Gaman að heyri þér. Ingi, Já. ég er búin að vera að bíða eftir að fá að spila með þér. Þú veist, alla fimmtudagi svona ár. Loksins. Nei, ekki þig. Já, ég er að spila með öðru sem heitir Ingi. Annars þarfar þú með Ingi? Já. Hver er þetta? Pabbi þinn eða? Nei, þetta er frændi minn. Frændin? Hann segir meistari af því hann heitir Ingi. Ingi! Æ, hann... Fór hann bara? Hann er Gæ. Svolítið, þetta er John Wickens sem við sá í fucking lúttu. Ég er með fokkin lélega byssu. Æ, hann er með Mats, maður. Ég er bara með fucking pistol. Ég er fucking down. Hann er low. Low? Ég er með Hann er ofan á þakkinu. Ég er með hann í það. Hann er 50. Hann er niðri. Vel gert, þú er að rífa mig. Akkur er ég alltaf... Shit, ég er að taka 2 sköldrúpis maður. Fokk hvað ég er að koma. Nei, ég er góður. Ok. Er ykkur annar eða það? Þið eru að gleða sko. Ingi! Já. Oh, what the fuck, þessi chest. Ég droppaði það síld, ég droppaði síld. Ég fekk heavy shotgun og Vel 2 gert. shotguns í sama drastinu maður. Já, ok, nice. This is fucking legend. Þið er svíkauts. Þið eru ekki betra. Geggja skotstrákar. Ég er sammálaður. Þetta er squad for the win. Ég er fullt að trúið sko. Ingi, ég var bara að komast á því að Muscle Boy videón er ykkar channel. Já maður. Bara áðan eða eitthvað sko. Aha. Hey, JR, hvað þú? Þetta að raka upp jónum er þetta. Það er alveg hárrétt hjá þér. Hvar hann Veit einhver um AR? Veit einhver um shieldin sem að... Svo varst með það? Var ekki einhver með shield handa mér? Ok. Já, ég, hérna. Hvar ertu? Já, hérna.
Max, good job með síl. Ég tapaði senast ekki að því að ég er ekki með materials. Þetta ég með síl. Takk maður. Ekki það mörg sko, ég hætti að spila í season 4 sko. Það var bara að byrja aftur sko. Ok. Iggi, manstu hvað ég sagði í chatinu á? Þegar ég kem þá vinnum við. Ég veit það maður. Þú voru að standa undir því sko. Joke. Já. Það er engin pressa. Bara veit ég hvað bunnyhopp er að... Það er þykka maður. Já, það er þegar framsessu. Ég sagði... Það er hægt bunnyhopp í Fortnite sko. Hvar ertu? Ég búið í lokkinu. Sjá það, fara þetta er fucking... Nei, það voru að fara Ghost samt sko. Já, ok, það virkar í Ghost líka. Þetta er svo vangið sko. Já, þetta er ansið svo gott sko. Hvað ertu að gera? Sýndu mér. Bara þú veist... Ok. Þú veist, þú getur gert þetta bánsfag eða hver sem er þegar þú flýgur. Þannig að þegar þú lendir, þá hoppar hún nákvæmlega saman tíma og byrjar að fljúga á stað sko. Já. Þannig að það tæmur þetta rétt og getur að halda árum endalaust sko. Hvernig gerir það? Fokk til það. Já, komið bara hérna. Ég er á leiðinni. En mér vantar svolítið AR. Hvar ertu? Hérna. Viltu fá svona það? Já, ég er með. Já, ok. Ná, ég teka fyrir þig. Ok. Og JR, hvað rank varstu í CS? Ég man það ekki, hvað var aftur þarna svona -5 ranks frá global, er það ekki LM eitthvað eða eitthvað? Já, ok. Býtu aðeins, ég er að finna stein. Þú þarft að finna stein? Já, þú veist, ég á slapping stein en það virkar hlýðum með stein. Ok, hvað ertu? Ég er... Þarna, já. Það er svo, hoppi fara á þessumstast og þeir eru að lenda slapping stein. Að því hoppa. Hvað séu, þeir eru að lenda þá? Það er bara spamma að hoppa. Ó, núna skil ég. Ég skil ekki. Það er erfitt að ná stundin svo þú getur áður. Ok, ég kom með blue burst. Let's go, við erum það bara fyrir. Þegar maður kemst upp fjöll svona sko. Já, en það er ekki búið að lúta shifty. Ó, ég misti það. Það var ég. Ingja, Axel þetta frændir. Já, ég skal muna það næst. Við vorum bara svo nálægt í að vinna. Við ætlum bara... Herru, Stefán er hérna með... Gubbubest. Já. Já, tveir minisils á mér. Er eitthvað með hérna... Bandagess eða? Já, það er bandagess á mér. Og ná trygg. Heyrðu, shoutout á Ívar. Ítti. Shoutout hann. Já, bara shameless plug í gangi þetta. Það er ekki shameless ef þú ert að peppa einhvern annan, sko. Já. Já, meina. Það er sér það. Það er rétt, kóðinn til að fá heyrnartólinn fer að renna út, þannig að þau verður að snögga að fá okkur á. Er þetta PlayStation heyrnartól eða? Já, bæði. Þetta er fyrir allt. Hvað er þetta að fá svona heyrnartól? Origo. Ég er landið burtu frá mér, sko. Það er link in description. Link in description. Tekin og étin. Ég er með trapp, ég ætla að trappkilla gæja. Já. Það er legendary vendar í þetta. Já, ekki. Það við snæfið þér fyrir búst. Koffi. Það hljómaði vel með þér. Er þetta fór skar eða eitthvað svona betra? Já, Það er ekkert betra en barrel. Barrel? Kom í svolítið. Ég ætla að fá mér hérna una sníbörur. Hvað er 375? Já, 375. Æ, fuck, mér vantar 1 nýbút. Það er búið að byggja alltaf mikið svolítið, sko. Og hinn græðis við erum að koma. Hver er að skjóta? Það er ykkur að skjóta. Norður. Nei.
Norðvest, 349. Líka fyrir baklófið. Já, shit. Ok. Já, vel gert. Hans ykkur er gæri að shot. Við erum að fara að pinsa, við erum að fara að klútíma þér, sko. Já. Þeir eru fókt. Það verður að klára mig. Ökkur, hérna ekki. Það er fókt. Fuck. Svo tökum við annan skvat. Einn í viðbútt. Gauð. Það gør að hlaupa þetta. Ekki píka svona hard, passa. Ég var með hann. Það er fucking low þessi gauð, sko. Hanna, tók hann. Revive pata pulsa. Já, komið svo. Nei! Eliminate by... Jó, hvað gerði ég? What the fuck? Nei, er það þannig? Já, þú ert döið núna. Það er ég dáinn? Þú ert að deyja, sko. Já, ok, ég slökkt á leiknum eða eitthvað, sko, ég veit ekki hvað ég gerði. Ok, þú ert að snæpa í þig. Þú veist, hvað er að fokk í tölvunum mínum, maður? Fokk hvað ég hafði þetta, maður. Shit! Njóta og lifa. Dagur, já. Ég ætla að hætta, strókar. Já, við sjáumst, góða nótt. Ok, góða nótt. Hvað? Herðu, Mushi. Hvað heitir Mushi? Já, það var accepta. Það á ekki að vera eitthvað annað skinn? Eitthvað svona... Þú ræður, sko. Já, eitthvað 34 skinn. Hellaður? Ragnar Gamer. Ég sé þig ekki inn í... Þú er... Hérna. Ég ætla að vera annars skinn líka. Njóta. Ég á keyboard við PlayStation mína. Ég er eiginlega ekki á þessu. Skilji? Ragnar Gamer, PlayStation. Basar. Blössu. Ásaki. Ég á 1400 V-Box. Jóhann Kolbens, þú er eiginlega að adda mér af því að ég get ekki addað ykkur. Þú adda mér, invita mér í leik og þá sé ég að þú viljið spila með mér. Þá get ég addað þér. Ég sé inn. Ég vil það, já, já. Ég langar tíma að láta hérna. Vonað þú hringir, slepptu mig, stakun og skott. Vertu hér lengur. Tímlega gott. Það vil ég svo koma í playground eða? Nei. Ég kom að leysi það. Nei, ég er að Ég har fundra í það. Lova þér, Þú getur addað mér sem epic friend. Það er ekkert mál fyrir þig að adda mér bara í epic friends. Þessi er meistari, Alli Bumba. Hella. Ég skal reyna að láta það joina næsta Icelandic. Herru, hvar eru boys að lenda? Jú, það eru bara boys. Það er alltaf margir. Ekki margir fyrir mig.
að koma að reyna. Hvað heita bara aldrei? Vel gert. Ingi. Já. Veit hvað er? Býta aðeins. No, Ragnar. Fokk með bráma. Það eru gæði sem bara kyrri hérna. Það er gaurið að byrja þetta. Lokkaði. No. OJR 1 eftir. Þeir eru ekkert að byggja sko. Bara með double barrel sem ég ótt á sko. Joke. Low scope 360. Þessi var nálægt í. Þú mátt eiga það. Þú mátt eiga skuld. Bitches veit alveg hver ég er, oh my god. Oh my god. Bitches sweet man, oh my god. Ha! Hann lífaði leikinn. What? Djöðs aumingi. Joke. Afsakið orðbræði. Jóhann, þú verður að adda mér, því miður. Heyra allir sem eru að horfa á livestreamið í mér eða? Jöp. Halló? 8 damage og 7 damage. Beit like. Já, ok, full match. Þetta er intense. Ójó, það er fucking pro, sko. Tjóð var gott að vera með matt núna maður. Það verður þægilega.
Það var fucking næst. OTR getur unnið að leik bara einn. Ég veit það. Oh my god. Er hann ekki búinn að vinna að leysi eða? Hvað svo lútið af hvernig? Hann var ekkert með það mikið lútið, fór ekki hinum einn? Nei, já, þetta meginn, tjók. Ég var ingen betri. Geðveikt. Farðu í golfbílinn í hringinn. Teddy Gísli, já, þú mátt spila með mér næsta streami. Ice cold, nei, maður skrifar ice cold, svona. Nei. En ef það ætlar að adda mér, þá er það Ingi Bauer. Þá skrifar það svona. Ingi Bauer er meistari. Takk maður. Takk mér. Góða nótt pabbi. Þetta er bag. Ég með sósu. Oh my god. Ég heyri ekkert í Ragga game. Ég held að það ekkert verið að tala. Já, ok. Neður ekki betri. Bum, bum, bum. Takk legend. Þú ert legend, já. Við erum að horfa á OJR. Icelandic Zebra, já þú mátt spila með næsta leik, ég er búinn að segja það. Ég er búinn að segja það. Það er búinn að segja það. Sendu mér hvað það heitir. Inn í Fortnite. Veitu af hverju Sköldloppar er komið í sjoppuna? Út af Halloween. Neips. Af hverju það? Þetta er að koma fellibylur hjá Fortnite fyrirtækinu eða hvað það heitir. Og það vildu við bara græða sem mest á pening áður en það gerðist fellibylur. Veitu hvað sagði? Það er að koma fellibylur. Já, það er alltaf allir strákarnir í skólanum mínum að segja. Að koma fellibylur hvað? Hjá Epic Games, þú veist, fyrirtækinu. Mér finnst það ólíklegt samt sko að fellibylur bara taki út leikinn sko. Já, allir strákarnir, ég trúi því eiginlega ekki sko. Ég ætla að googla þetta. Googlum þetta. Það var svo rare skin. Þetta síld saman sér fakt. Fortnite Hurricane. Hérna.
koma. Hún hyggjast. Nei, nei. Sko, fellibylurinn fer yfir þar sem að Fortnite er. Já. En það á ekki geta eyðilagt, sko. Á ekki geta eyðilagt þarna leikinn. Já. Það var það sem Epic Games er. Ja, það stóð alltaf í fréttinni. Sé hvað þessi svona omtus og rendi til þetta maður. Langar í... Þetta er uppáhaldsslagið mitt. Ha? Þetta er eina sem ég vil. Eina Ah. sem ég vil er uppáhaldsslagið mitt. Það er hella lag. Damn. Klúburinn kallar, klapp svarar. Þetta er ekki fake news, hurricanein fer yfir Epic Games en það fokkar ekki upp leiknum, sko. Það er bara mjög gott. Stefán er eitthvað að kommenta. Þú ert það eina sem ég vil. Þú ert það eina sem ég langar í. Þú ert það eina sem ég vil, baby. Þú ert það eina sem ég langar í. Fylgist ekki með hvað aðri tala Púla upp í bíl sem mér er sama Gleymin en ég gleymi aldrei saman Við erum grúsin, stelpa mín þarf ekki að reykja úti Fylgist ekki með hvað aðri tala Púla upp í bíl sem mér er sama Gleymin en ég gleymi aldrei saman Við erum grúsin, stelpa mín þarf ekki að reykja úti Nýju eftir. Skil ekki, hvað þarf maður að gera til að vera góður í Fortnite? Spila Fortnite meira. Ég ætla að það. Það er sama hvað þú gerir í lífinu, hvort sé Fortnite eða skóli eða eitthvað annað, það er bara að gera það nóg mikið þangað til þú verið góður. Þú getur verið góð í hverju sem er, sko. Bara svo lengi sem hún ennir að... Öllum er bara starffræði. Ég er ömurlegur í starffræði. Þá þarftu bara að reikna meira. Reikna meira. Bara reikna meira. Þú ert það eina sem ég vil. Höldu bara með tónlistunum? Þú ert það eina sem ég vil. Íbbi verður ánægður. Þú ert það eina sem ég langar í. Þú ert það eina sem ég vil, baby. Þú ert það eina sem ég langar í. Ekki fara heim, þú veist ég fer aldrei, heyri ekki þeim. Crowdsurfa á barinn, ég veit hvað þú vilt, vart ekki að segja. Ég skal accepta það, Ísak. Nema þér. Ekki fara heim, þú veist ég fer aldrei, heyri ekki þeim. Crowdsurfa á barinn, ég veit hvað þú vilt, vart ekki að segja mér. Ég heyri ekki neinum aðeim nema þér, nema þér. Þú ert það eina sem ég vil. Þú ert það eina sem ég vil. Þú ert það eina sem ég vil.
Ekki máli Ísak. Koma svo. Hvað segirðu? Þeir veit að feikar ég er. Þú getur tekið medkitið með þér, sko. Æ, ég ætla að fucking rifta þangað en gæin ég. Þú getur tekið medkitið með þér, þessi rifti, sko. Já, ég veit. Ég bara fucking... Ég er búinn að lækka það, Jóhann. Ég var bara smá pepp. Getur farið það? Oh shit, ég ætla að fela mig þar hérna. Ég er ekki alveg hvernig ég vatna. Akkur er... Koma svo. Snuddum saman kviknar bár. Þigum. Það er eiga nema við. Stormurinn er alveg opinn. Shit, hvað þetta er leiðilegt gameplay maður. Ég ætla að invita öllum eftir. Ég er full að trúa þér. Ég líka. Ég er meira full að trú. Eru gæjar hér? Ég veit það ekki. Dipp í sónið strax. Sást ekki hvað Þeir eru allir í tiltu dagar. Það er enginn nema við. Ég held að þetta sé 4 á móti 1, sko. Ég myndi fara meðfram storminum. Fuck, ég veit ekki hvað þetta eru mörg lið maður. Blokkaðu þá svo þú komist ekki inn í hringinn. Þeir takaði öll að sko, það er með RPG og allt. Hófið er alltaf réttir. D. King Garðarsson, ég er innvætaði næsta leik. Æ, fuck off, maður. Ekki sá hann því. Jó, hann sá mig, sko. Hann er að horfa á þig. Það er ömulegt. Er hann ekki bara 1 samt, eða? Mögulega ekki, sko. Hann er að rössa, eða? Ég var alveg að verja það, en það er ekki komið þetta upp í loftu. Kemur. Blóm. Ég held að setja gott. Takk fyrir leikina maður. Herðu. Magdsveit Guðjón. Takk fyrir leikina, ég ætla að leyfa öðrum að spila líka. Já, sjáumst, þetta var gaman. Sömuleiðis maður, bye. Bye. Til ykkur meistari. Algjör meistari. Herðu, Icelandic Zebra. Hvað heitir í leiknum? Voggur the best, hana? Ok. Og Ísak er búinn að bíða lengi, ekki? Blessaður. Sælir. Hvað er kýrlinn? Bara allt gott. Velkomin í streamið. Takk hérlega fyrir það. Loksins. Ætli ekki fleiri að joina það? Jú. Að segja það nú.
Hæ, sælir. GG Mushi. Ég að bíða til litla bróðið minn. Ja, hann kominn, ok. Bara fínt að þú Ísak. Bara fínt. Ekki minnast á mig. Ekki minnast á mig. Got you know. Maggi Mosquito. Maggi Mosquito. Það oppi líka farin. Ok, sjáumst. Já, hóðu bara. Og hæ. Ég aleinn eftir. Aleinn eftir. Hvað er lendastræður? Tekið mig glirun. Glirun voru ekki virka. Hvað segir þið? Ég að taka PP eða? PP. Ég til. PP, TT, LL, RR, DD, TT, LL, RR. Stefán, ég galdrakall, aldrei gleyma þig. Það tók mig mestalagi svona 30 sekundur að laga töluna. Ég ekki svona bokkast. Stefán búinn að vera í svona 10 vikur að laga töluna því hún laggaði svo mikið og ég lagaði á 0 einni. Vel gert. Já. Já, Stefán. Já. Það er svona mælupust heima, því hann bara... Það munurinn á hvernig sem kunni laga og þess að við kunni leggja það. Það er bara munurinn. Tjú. Ég lendi alltaf fokkið lélega. Anskotinn. Alltaf að gleyma þér að... Ég fyrir alltaf að horfa á kommenti. Fyrsta byssan Legendary Scar, maður. Snill, endilega droppa það fyrir mig. Tjú. Já, ég er til. Hérna, tjú. Það er ekki rétt hjá þér, Stefán. Því miður. Þannig að einhvern hátt... Það er ekki rétt hjá þér, en á einhvern hátt tengist það... Áttu byssu fyrir mig, Darmara? Já. Það tengist skjáan. Þannig að næsta vlog kemur út á morgun, eða? Vonandi laugardaginn. Ég er á leiðinni. Tölum. Ok. Ísak er að koma á hlaupum. Vokkur. Oh shit. 10 fyrir 8. Hænum. Gæði fyrir aftæði. Nei, hvað er þetta? Honum. Náður hennum? Já, hvað er næsti? Hvað er hann drita mig? Klára hann. Oh shit, ansans. David? Hvað er þetta bara að lífa? Hvað, lífið bara allir? Nei, þetta gerir stundum. Ég kom inn í...
Það var ekki nógu gott. Frændi minn að spila og... Já, á þínum account? Já. Ok, allt góð. Ok. Ég og þú og allir vinir mínir. Blessaður. Sælir. Eru allir tilbúinir eða? Ég er ready. Sköllarinn maður. Skull. Ég þurfti að kaupa hann. Já. Þið létu mig gera það. Damn. Six figures, I was only 4. Hvað? Get tell. Og allir vinir mínir eru hér. Ingiður. Já. Fyrir hvað auglýsingar takur? Nei, fyrir hvað fyrirtækast takur? Í gær? Já. Fyrir ólístildina. Ólístildina? Það er svoleiðis. Þetta var fyrir því, Stefán. Herru, eru þið til Wailing Woods? Wailing? Herru, ég á Twitter en ég notaði það síðast svona 2013. Þannig að basically á ég ekki Twitter. Hver notar Twitter í dag? Það notar ekki Twitter í dag. Og hefur aldrei neitt notað Twitter. Því miður. Ég veit ekki alveg hvað ég ætti að vera að gera á Twitter. Þú veist, allir sem eru á Twitter séu bara eitthvað að reyna að fyndnir eða kvarta. Am I right? Það er alveg svoleiðis. Heyrðu þið þetta? Já. Ég prumpaði bara inn í mækinn. Það var juicy. Það fór á juicy. Er ykkur hérna? Herri, ég er með þömbunarkrúsinu handa einhverjum. Eskerit, Scar, eskerit. Hvað ertu með sér? Með þömbunarkrús. Pabbi þinn eða mamma þinn íslensku sérfræðingur sem bara þýddi þetta fyrir þig, eða? Nei, ég var bara að tjóka, ég heyrði þetta einhvers staðar. Thambara Juice, er það? Þömbunarkrús. Þömbunarkrús, ég ætla að fara að nota þetta. Tjökk maður. Please, ekki nota þetta engiður. Hvað er þetta með þömbunarkrús, eða? Gauir, þömbunarkrús! Það er líka svo erfitt að segja þetta, maður ætlar að gleyma þessu orðið strax, sko. Já, true. Þannig maður. Já. Ertu búinn að fá þömbunarkrús eitthvað nýlega? Nei, ekki alveg sko. Ég er ekki skap. Ég líka. Ég meit mín hérna þér. Er eitthvað með shotgun? Hvar ertu? Já, þú ert úti. Já, smá. Ingi, veistu hvernig maður kemst út það? Já, hvað? Það er rifti í miðjun á þessu. Þú veist þarna niðri. Hérna. Ég taka það bara allir að... Hvar er það? Það er einhvers staðar þarna miðjunni. Hérna. Það sem bara ekki dett í það, maður getur dott og smíða.
Við tökum það eftir. Darmar, ertu með míní fyrir mig það? Já, hvað er þið? Hvað ertu með, Mushi? Hvar eru þið? Lengur þú lýsa? Nei, ég er góður. Ekki hoppa onni í þetta, Darmar. Æ. Já, var maður það. Eða ekki. Ok. Ok, förum hérna Tomato. Við erum að fara að segja þetta döp, sko. Darmar. Ég er í ruglunum. Hvað er það að gera? Ég er í ruglunum. Það er gæði búin að vera þarna, sko. Gæði að fæta þarna niðri. Gauður, ég veit svo ekkert hvernig ég á að komast út, sko. Svo ekki neitt. Þeir eru bara hérna niðri. Ég var að fá gilli. Nei. Nú, alveg. Fuck this shit. Gæði. Heldur slag ennþá í gangi. Hvað er þessi gæði? Á einhver hérna shotgun fyrir mig. Það er það blá takt, Ingi. Það er blá taktikal. Hvort viltu blá pumpa, blá takt? Ó, blá taktikal. Hérna. Það er við shotgun. Kom hér. Ó, Gæði þú ekki verið shotgun, amma? Hvað er marg shotgun, amma? Ég er með 17. Viltu það? Maður sjá. Hérna. En það er með míniskot. Ingi. Hvað takk mér? Vantar eitthvað míniskot, þessu? Er hann kós? Nei, þetta er ekki. Ísak, þetta er hérna bara. Já, medkit hérna. Haha. Auðvitað með bjöllina, Musi. Vel gert. Ok, mistari. Það var góður, það var mjög góður. Ingi, það vantaði byssu, sagði þig. Nei. Nei, ég held að ekki. Vill einhver legendari ígúl eða? Legendari. Legendari. Hvað er það? Nei, hérna. Nei, góður. Er ég á eftir að gera þetta? Drápuðu gæðinu svo reyna? Já. Það voru bara tvei gæðin. Við erum að haxa þetta shit. Það er annað mikið hax, sko. Gauðir, þetta er eitthvað annað nett, sko. Það er bara. Gauðir, þetta er eitthvað annað cool, sko. Gauðir, ég man þetta, sko. Ég man þetta. Gauðir, þetta er eitthvað annað hax. Þetta er eitthvað hax nett, sko. Gauðir, þetta er bila fucking nett, sko. Gauðir, þetta held ég að setja 5 ára, sko. Gauðir, þetta er hax? Hvað minnur þau? Þetta að segja þessi 5 ára þegar ég segi hax, já? Ingi. Já. Fegst enga þömbunarkrús hérna? Nei maður, við þurfum að finna þömbunarkrús, sko. Fyrir Ísak. Herru. Já. Ég var að finna hérna Legendary Silencer hérna. Skar. Já. Ég er með Var ég að spyrja? stykki. Ok. Er einhver með lansara eitthvað þannig, eða?
Nei. Ég fara bara hérna og taka svona draugasteina. Holy shit. Og var eitthvað, voru þið að skjóta mig? Já. Nei, ég er með lightbullet á þær. Nú, ég sé ekki í kommentum. Ingi. Já. Hérna, ég ætla að droppa lightbullets ég er ekki að nota. Vel gert. Þetta er bara beint fyrir fram að. Ég er með fokki mörg svona sko. Ég er með 260 núna. Við erum bara að finna shield. Næ ekki að opna hana link, Stefán. Ísak. Ég er bara að finna minni sem það. Ingi, er þetta góður á með Tay-Tay, eða? Hvað sér, góður að? Með Tay-Tay, materials. Ekkert eitthvað geggjaður, sko. Hvað veistla er þetta? Hvað er ég komin í eitthvað partíð hérna? Stefán, þessi linkur virkar ekki, bara svo veitur það. Hann leftaði Darri Bauer. Það er gæjar hérna. Jaha? Já, hann er alltaf dott út. Hann er allavega bara kjur, sko. Það er gæjar þar. Tökum hann. Hann er bara í húsi. Ok, lol. Þeir eru tveir. Hvað er þið góðu gamlu eða? Þessi er ekki góð, sko. Hvar eru þið? Sælir. Takk að smá. Þetta er veisla, maður. Þetta var náttúrulega ekki hægt. Nei. Stormurinn tekur á. Djöðu, þetta er alltaf lélegt. Ég sagði ykkur, þetta var lélegast að stríma alltaf tíma. Það var ekkert að ljúga þegar ég sendi það. I'm the Heidi. Það er prófum þetta Disco Domination inni. Það er geggjað, sko. Maður er bara að fá kills. Maður deyr aldrei. Var í sponna og það. Hello. Já. Emote on dance floors to capture them for your team. Er á kortinu hvar dance floor er? Sjá á kortinu hvar
Maður dansar? Nei. Það kemur eitt smá. Hvert að fara blessandi eða? Eða snobbi eða eitthvað. Já, blessandi. Já. Við getum líka alltaf bara bilda upp og hoppa út og maður getur alltaf gert glætir. Við getum svo bara tekið D eða eitthvað. Ég í D núna. Já, þú fórst bara á það. Það er kannski betra að fá byssu fyrst. Capturing. Gæinn í húsinu. Ingi er að koma til þín með byssu. Hellar. Og eina þömbanakrús. Ég er ekki að tjóka, sko. Þú veist ég er alltaf til í þömbunarknús. Krús, ég sé alltaf knús. Knús, þömbanakrús. Góða stund í Vestmannaeyjum. Og ég er saman eyjum. Wow, hvað það er mikið skorið hérna. Herru, ég var að fara... Hvert að fara? Eða? Hellar? Viltu eina þömbanakrús eða? Ingi, fyrir aftur þig. Ég veit ekki, hvað með það? Það ekki má. Er það ekki tvíklikka að hoppa? Jú. Það eru gæðir núna á dansskólinu. Er einhver að sjá B eða? Það er mest að fæti á. Hvað, vol er þetta eitthvað steikt? Ég get ekki farið hérna. You know. Það eru vondiga þar. Það er sé. Some bad guys. Vondi gæðinir er að ná þessu, sko. Við þurfum að ná þessu, sko. Nei, þeir náðu þessu. Þú respawnir alltaf aftur og hefur öll ammo í nokkuð. Mikið að gæjum að... Já, þeir eru búin að ná þessu. Ég gotur lendið á mér, ég er með eina þömbanakrús. Þetta móti rigged komin hér. Þömbanakrús. Hérna má það þessu og allt. Ég er með græna IR, sko. Ok. Þetta með einhverja sekundari byssu að...
Græna pistol. Ég myndi taka þessa. Hún er góð sko. Bobby. Nej, här. Það vantar svo mikið. Shit. Þessir gæjar maður. Ok, Ég skil ekki alveg stíginn í þessu. Nei, ekki heldur sko. Það er bara að vera með dansskóli lengi og fer maður stig. Hittar ekki neitt. Hvað segirðu? Ég veit ekki. Ég veit ekki. Er ekki 50 dag? Má ekki vera livestream í dag? Það er livestream í dag. Við erum live. Þú ert bara 100% live núna. Ég hef bara komið í eins. Það verður season 4 livestream. Já.
Við þurfum alvarlega. Nú að gæjum hér maður. Damn it! Ég væri til að maður myndi fá smá materials með þessu lífi. Já, það var hella. Við erum að skýta, sko. No. Fuck, þetta er intense, maður. Nei. Það er alltaf intense, sko. Ég veit það. Shit, maður, þetta er alveg gaman. Já. Ég kom 11 kills. Það er hella. Ingi, Já. við erum að fara. Vil að fara? Já. Ok, takk fyrir leikinn. Já, Bye. bye. Takk fyrir leikina. Sjáumst. Sjómleis, bye. Hvað var allir að fara? Hvað var allir að fara? Er það? Ertu í alveg með 12? Það samt netum þetta 20 kills í bara venni. Akkur byrjaði inn í sóninu. Ég þarf alvarlega að finna málum materials. Ansons. Ég er ekki nein, sko. Missir maður materials þegar maður deyr, eða? Nei. Heldur ekki ammo, sko, maður bara. Þannig að þeir geta fengið af og það ekki. Sælir. Það er einhver að snæpa mig. Ertu farin eða ertu farin inn í leiknum? Nei, ég var ennþá hér, sko.
enginn að hugsa þetta diskogólfana. Það var alltaf bara hvernig að drepa hvernig. Já. Nei, var rétt lendið þá maður dáinn, sko. Hver hjálpaði fucking mér? Fekk ekki killi fyrir þetta? Ég hef ekki fólkdömið. Við erum að skítapa svo, sko. Það ekki það? Já, það er svona alveg ágætlega jafn, sko. Maður er ekki með að fara inn í dansskólið. Það er ekki góð hugmynd. Ég gerði það, sko. Ég gerði það strax. Hvað gera aftur? Það er líka. Sýnist allir dæjandir okkar vera bara það. Já. Ég heyrði. Shit. Allt og mikið, sko. Ég þarf svo mikið shotgun eða eitthvað, sko. Er ekki shotgun sem ég sé það? Og ég get gefið shotgun, sko. Sem bara grá tech. Materials. Ég er ekki búinn að vera nein materials allan leikinn, sko. Ég ekki heldur, sko. Ég er sko með 345 hátur. Ég er bara að reyna að ná kills. Ég er sko bara með 4, ég er bara að reyna að lúta. 20 kills. Yeah. Já, þeir eru búin að vinna. Þeir eru á 96, þeir eru á 100. Jesús ekki. Ég draf 2 og takk ég sko. Það er bara svo margir leikir, sko. Þú grínast. Þú átt að pyrra mig. Mér er litlu. Þetta er alveg intense. Sæll. Taka eitt leik uppátt. Bara, vilja taka svona vennilegan? Ég er til í vennilegan, sko. Ok. Frekar langir leikir. Já, true.
Hugsa þig. Það held ég ekkert skemmtilegt að horfa á livestreami þegar maður bara lenda og deyja og lenda og deyja. Herðu, ok, það er enginn að fara að joina. Þannig að við hendum okkur bara í það. Ísland, Frakkland. Nei, ég var að stríma með það. Já. Svaklega leikum maður. Var það skemmtilegur, eða? Já, við vorum yfir 2-0. Já, ég frétta því. Hugsa þig, hélst mér upp í alla nótt og ég fíla það. Þarf ekki að hugsa þig, enda veist ég svo tíla. Þeir samt jöfnuðu bara frá 88 mínútu þegar maður næst ég bara 2 mörkum eða eitthvað. Shit. Skíti bara að það Hvað er síðastu leikur, strák? Hvað er að landa? Já, lestum er búið. Þú mátt hækka í þér, það heyri svolítið lítið í þér. Ef þú getur. Mér? Nei. Bara taka... Já, ég til hérna. Viking Base. Akkur heldur að Sindri hafi gert það tömlega? Ég fæ aldrei nóg þeim. Enn og aftur container. Þetta gerist alltaf. Það gerist alltaf. Já. Tíma, belti. Sá það á livestreaminu. Þetta er vænt, já, þetta er Sindri. Er það gæðir hjá okkur eða? Ekki á mér sko. Ætt. Ég held að það sé ekki gæði með mér. Last game, boys. Það er alltaf skemmtilegt að vera með í síðasta leiknum sko. Já. Það er basically, maður vill ekki deyja sko. Já. Ég held ekki, maður taka hann. Það er rift hérna. Ok, mátt alveg taka Assault Rifle sko. Við verðum að fá 1 Victor Royale. Já. Með 1 mini handa einhverjum. Þetta var fárlega skilði. Ég er góður, ég er með hérna... Ég er góður líka sko. Ég er með thermal scope, þannig að... Það er litið góður með hana. Ég kann ekki neitt á hana sko. Thermal þig? Og það er bara að muna... Þarna... Þar sem þú miðar, þá skýtur það strax. Þú þarf ekki að gera svona aðeins yfir eins og í snæperinum. Það er fárlega þægilt sko.
Já. Það bara fyrir beint í það sem þú ert að skjóta. Já, Ingi, með einn minion þar. Hella? Mér finnst svo skrítið að vera YouTuber að livestreama. Það var YouTuber að livestreama? Já, þessa byssu. Er það ekki skrítið? Er það að tala að vera að streama á YouTube? Er það erfitt eða er það skemmtilegt? Það er fárlega skemmtilegt og fárlega erfitt líka. Hvað segirðu? Ég er búinn að horfa á öll lokin sem ég hef gert. Takk fyrir að maður. Lækaði líka þau öll. Hvað segirðu? Ég er búinn að læka öll vídeó. Vel gert. Þú veist meistari. Maður er líka með bjölluna, sko. Já, það er náttúrulega must, sko. Bjöllu gang. Bjöllu gang. Bjöllu gang. Og fara að taka þetta rift og Já. tjekka okkur gæm. Ef að henda Það okkur er í... hérna í norðvest. Sko, ef við förum í tiltet á David, þannig að við skulum ekki fara í tiltet. Já. Förum bara eins nálægt Dusty og við getum. Ég veit ekki hversu langt við drífum, sko. Ég heldur við dreifum svona cirka hingað. Já, meinar. Já, ég held við dreifum. Ok, lendu þá hérna einhvers staðar. Er þið nógu mikið farmaðir, eða? Ha. Er þið búin að farma ykkur upp, eða? Það er annar rétt, sko. Það er annar. Já, ég er hérna, er á góðu, sko. Tilbúinir, eða? Já, farið bara. Það er sko annar rétt þarna. Ó, farið það. Ok, lendum hérna. Það gæti verið rift hérna. Það gæti verið rift hérna. En ekki fara neitt niður. Það er ekki rift. Já, ok. Það er bíll hana. Það gæðar. Já. Sem bara fara einmitt niður þar sem við vorum að fara. Sáu það? Já. Þessi, já. Þeir eru svona hérna. Þeir eru bara eitthvað að trolla, sko. Akkur myndir ekki fara í kistuna? Já, ég var að fara að segja það. Pössum okkur samt. Ég hef trollað þrisvar. Hérna, Big Shield. Ég fyrir bak við núpp og... Vel gert. Hvað segirðu? Ég pickaxaði núppan á vannleikinn. Hann er gæinn. Hvað er hann? Hann er hvítur. Hann er one shot, hann er í söðustur, upp á fjallina þar sem hann var búið að builda. Ég hitt hann svona 4 sem ég fyrir 3. Það er annar gæinn. Nokka hann. Þetta er tiltet lið. Nei, heyrðu. Please ekki klára mig. Nei. Þannig klára það? Dansa mig. Já. Fokk, hann er hérna. Já. Tökum einn viðbót. Tökum einn viðbót ef þið viljið. Og ég er Ó, kemur coach Gústi. Vel gert samt. Ég hef búinn að spila Origo-ölsinguna, Stefán. Tökum einn viðbót. Ef þið eru til. Ef þið hafa tíma. Þurfið ekkert að fara að sofa það? Nei. Það er ekki skóli á mér á morgun. Nú, okkur? Bara, það er einhver foreldrarviðtal. Hella?
Bam, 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 bam. Mér fannst skemmtilegast þegar voru í Póllandi. Hvað segirðu? Mér fannst skemmtilegast vloggi þegar voru í Póllandi. Já, það eftir að koma út. Hvað er að landa? Lendur bara hérna. Salty. Eða Dusty, við ráðið. Dusty svo Getur við líka fengið okkur smá materials. Já, það er eitt lið að lenda hérna með okkur. Nei, þeir eru að fara í retail. Einn kom með okkur. Dr. Bambi og Sælir og margt fæðir hérna. Herri, ég fann enga byssu. Hana? ekki allir. Einhverju neitlansir. Vel gert. Það er verið að skjóta hann. Ég er að fara að drepa gæðina. Nei. Heyrðu, ég er að fara. Ég segi bara takk fyrir leikina. Sömuleiðis maður. Bye. Bye. Ó, ég nokkaði gauðina. Haha. Núna sko ekki. Ok, það er eitthvað byssur hérna hjá mér. Það var sko einhver gæði hérna. Þetta er góður í móbæl maður. Ha? Þetta er góður í móbæl. Já, ég sko. Ég. Það er gaur að koma til okkur. Eða hann er hérna upp á. Hann er í miðjunni. Pabbi minn er YouTuber líka, hann er svo þú. Hver er pabbi þinn? Hann livestreamar ekki, hann er ekki streaming. Hann tekur svona 12 vídeó í Fortnite. Hann er í level 9. Hella? Hvað er þessi gæði? Ert þú góð að bylta? Fokk, hvað er það maður? Andskot. Já, klukkan er alltaf margt maður, við vorum með... ég er líka búinn að núna. Herru, takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn maður. Já, það getur takkað, bye. Bye. 6 ára, það er lítið meðvalega. Það er rétt. Við vorum, það búið að vera ára 50 bara í fokkilega tíma. Það er alltaf verið svo. Þetta var intense maður. Takk fyrir.